Un felis mainta, bon bini na otro edicion di Nos Mainta den nomber di Smith and Dollars Coffee, e koffie sabroso ku nos ta lanta kuné pa asina ki nos tin un dushi dia. Mi koleganan Xiomara y tambe na bo Trevor, un felis siman. Bon siman tur hende, awe nos ta 10 di oktober, por cierto, dia ku Antillas Holandes a keda disolví. Awe hermana isla Kòrsou y tambe Sint Maarten a bai a bira autónomo den Reino. Men nan ta un dia liber awe. Kon bai Xiomara? Felis mainta, un bon siman na kada un di bosonan. Felis mainta tambe na Trevor. Hopi bendishon y manera semper sa bisa, un dia ku nos ta di regalo ban hasi mihó di dje. Trevor, felis mainta. Moro bon dia Xiomara y tambe na Ivan, moro bon dia. Sí, nos ta riba un siman nobo, un siman dushi sigur, nos ta riba dies dies. Y kon boso fin di siman a bai? Fantástiko. Tremendo. Nos a relax manera semper pa nos bin full gecharged pa awe. Nos tene entre otro un edicion special dedica tambe na e Open Dag tambe di Universidad di Aruba, cu mas aki rato nos ta bay ta dunando informacion di esaki. Y e luna aki tambe no solamente ta un luna cu nos ta reflexiona riba tur esnan cu ta lucha contra cancer, tur tipo di cancer, pero tambe e luna aki ta un luna di adultonan mayor. Y p'esey tambe mas aki rato nos lo bay duna informacion kico tur ta bay pasa e luna akinan. Sí. Asina ta nos ta bai tin un programa sumamente informativo manera semper y asina ta mi tin sigur nos televidentenan lo ta claba pa scucha tur loke ta e entrevistanan cu nos ta bai tin awe durante dos ora di programa. Y mientras tanto Ivan, hopi negoshi durante fin di siman akinan a dicidi cu nan ta cla pa Pasco. Sigur, Djis pasá ku sigur. hopi negoshi a anunsiá ofishalmente ku nan dekorashonnan ta den store, ku tur esnan ku kier dekorá di awor ki Ya mi kaba. felis. Pasobra tin hende ta bisa bo sa nan no ta into it Halloween, otro ta bai selebrá Halloween promé, pero esnan ku ya for di awor ki kaba kier dekorá, tin hopi No, negoshi ku ami ta, ami ta, ami ta ofishalmente. bai pasa e parti di Halloween, laga e pampuna den un banda. Ami a kuminsá kaba, mi a kuminsá saka for di mi, for di mi kahanan kaba tur e dekorashonnan pasobra E fin di siman aki mi programa di Pasco ta bay cuminsa, Fat Christmas, dus pronto lo por wak ariba Tele Aruba tambe djasabra, ke men keda pendiente. Dus studio tur cos a decora caba, anto nos a pasa cerca nos amiganan Lisha tambe, anto ta ta super nice. Ayera nan ta tin nan opening, no? Ta nan mes a haci full un show pa asina aki anuncia. Cu nan mercancia ta den store y nos mag di recomenda algo alma inta bay lihe. Exacto. Paso Sí. anan semper Trevor, Trevor ta un di nan kesa tur dia ta pasa wak e decoracionnan. Y cada dia cu bo bay ta tin algo cu nan ta bisa bo ya e ta out of stock caba ke men bo tin cu bay hopi lihe. Bueno, pa esnan cu no sa di kico nos papia nan ta tene lishe, pero lishe di unda? Exacto. Super Do It Center. E ta especialmente esun na Shaba, paso tur e Do It nan tin decoracion. Pero Super Duper tin esun di mas grandi. E coleccion di mas Ora bo grandi, si. drenta nan, bo ta bai wak, bo ta, eigenlijk bo ta haya e sensacion caba di fin di aña. Anto esei ta e parti dushi paso mi ta bisa laga nos cuminsa celebra Pascu toch trempa no wara pa ultimo, dus ami sigur si ta pa mi mi a cuminsa for september caba, pero si esei pa mi esei ta e temporada di mas dushi, manera mi bisa un rato pasa ami ta skep e parti di Halloween, ami ta sinti esei ta no ta nos tradicion, dus laga mi cuminsa cu Pascu djawoki te Tres Rey. Ke men ya bo sa kaba. I Ivan ta warda ansiosamente pa karnaval. Papian di karnaval, nan ke By the hasi way, nos karnaval, no ma nos a no papia di dje, ya kaba kuminsamentu aki. Nos tin soka kaiso den den novèmber. Den novèmber nan tin un soka kaiso. Pero mi a kere ku tòg entre otro e bai bin ku gobièrnu, ku minister di kultura entre otro, A menciona cu esaki no lo bay door y despues que si, que no, e ta mane un tango cu nan ta bailando en ana. Bo, ami ta kere, mi ta kere no ta nechi tampoco pa bay mezcla dos cos den otro. Mi ta comprende bo tin djesun djesun, ta djis e momento eynan, pero ami ta bisa una carnaval su, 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 su periodo, anto laga nos keda awoki den e temporada di fin di aña, temporada di fin di aña, no? Generalmente e no ta un mal idea pa tin un festival asina tempran, pero no november. Haciele Menos kisas december. juli. Juni, Ya. juli, Mester temporada di hacer mas vakantie, tempran, mas mi ta kere. tempran. Exacto, exacto. E ta un bon idea, pero mi no ta kere e, e, Pasobra e ora momento ta bira ta manera un así. aros con pollo. Exacto. Tur cos nan ta bay celebra ora di november, december. E ora falta pa bisa cu nan ta bay celebra di antemano tambe Valentine's Day. Bo a comprende? Entonces cada cos tin su momento, su Exacto. ocasion. Mi sa cu tin hendenan kisas ta fanatico di carnaval y nos no ta kita esey, pero Ban wak kon e ta bai pasobra hopi tin un gran parti ku ta bisa no, tin otro ku ta bisa si. Pero mi ta kere Despues ku durante pandemia ku tur kos a para mi ta kere awor ki tur hende nan kabesa bruha nan ke hasi tur kos bruha i i i nan manera di bisa nan ke aselerá e e temporada di karnaval pero shon nan warda karnaval tin su tempu tambe Un kos si mi por bisa ku durante dos aña ku no ta tin karnaval mi ta sinti anto ku otro aña karnaval ki tabata hopi grandi trawe. Bon ban wak pasobra kòrda bo no kos ta bira karo Kos ta birando karo. Loke ta e manera di bisa E decoracionnan tambe cu ta bin djafó tur esena bira caro ke Pa mi no sa inscripcion, con pa e ta bai bai. ta. Mi tin sigur inscripcionnan tambe lo no keda mesun prijs. Entonces e ta bon pa nos conversa cu Bandanan algun. musical tur prijs ta bai cuminsa subi. Si, si. E ta bira un cos carisimo. Of e por bira grandi pero no luhoso manera nos ta costumbrá. Ya. Exacto. Pero cu Pero cu hopi Aruba ta hende gosta celebra? Si, nan ta ta manera ta ta cera den haula, bo bai laga nan los, bo por hende celebra. Wild Wild West. Bueno, nos ta kla, Ivan? Sí, nos ta kla, pero prome ku nos bai ainda tin weekend aki Putin a disidí riba su mes ku bombardiá Ukraina. Despues di tantu tempu el a dal un manera, un atake trai otro. Un atake formal riba un otro kapital di Ukrania. Sí. Jammer, pero asina kos ta. I e ta hasi ku mundu ta keda bira mas intenso, pasobra kada un di e eskalanan aki ta kosta mundu plaka. Korektamente. Claro. I bida tambe. Kosnan ta kuminsá bira karo. Bo no ta bin haña nan. Paisnan grandi ta mantené nan produkto pa nan pais promé, despues pa eksportashon. Ke men e tin tur su konsekuensianan ku ta bin huntu kuné. Ban wak, ban wak te ki dia, te ki tempu e koki ta keda asina, pasobra bèrdat e ta afektá Mundo completo. Exactamente. Ok, nos ta cuminsa riba un dia manera awe, nos ta bay un rato sneki riba e dia awe, nos a compila algun algun storianan cu a haya hala atencion y p'esey nos kier a comparti cu bosnan den e segmento aki cu ta hañando asina hopi bon comentario rond di dje. Nos ta aprecia y masha masha danki pa esaki. Riba un dia manera awe, bek den historia. Dia 27 di mei 1995, siendo un atleta fuerte ku un pashon pa kore kabai, ta keda paralisá for di su nek bin abou aksidentalmente. Su bida di aktor i deporte di kabai ta kaba den un ròlstul. Riba un dia manera awe, na 2004, e aktor di pelikula di Hollywood Christopher Reeves, kende a bira famoso pa su ròl prinsipal komo Superman den kuatro pelikula, ta fayesé pa motibu di kurason na edat di 52 aña na e hospital serka di su siudat kaminda e ta biba, Westchester County, New York. Riba un dia manera awe na 2010, eksistensia di Antias Hulandes a pasa pa historia na momento ku Kòrsou a kuminsá un relashon diferente ku Hulanda. Den un seremonia solemne, nan ta baha e bandera di Antias, dobla esaki pa último biaha pa e keda wardá. Antias Hulandes tabata konsistí di sinku isla den teritorio Karibe Hulandes. E islanan ariba, Sint Maarten, Saba i Sint Eustatius, i Antias Grandi, Boneiru i Kòrsou awor ta bai ta den un status diferente den Reino Hulandes. Aruba ya kaba ta tin un otro status ku Hulanda for di aña 1986. Reino Hulandes tabata eksistí den tres pais, Hulanda, Aruba i Antias Hulandes, formá huntu ku sinku isla. For di e dia aki na 20 dies, ku a bira konosí komo dies dies dies, Reino Hulandes ta skrap Antias Hulandes komo pais den Reino. Kòrsou i Sint Maarten desde awe ta paisnan ku un status aparte ku Reino Hulandes, miéntras Boneiru, Saba i Sint Eustatius ta bira un provinsia di Hulanda. I ku esaki Reino Hulandes ta eksistí awor di kuater pais, Hulanda, Aruba, Kòrsou i Sint Maarten. Ku hisamento di bandera di Kòrsou tabata nasementu di e pais Kòrsou. Awe ta selebrá Kòrsou Outónomo. Riba un dia manera awe na 2019. Despues di 40 aña di prohibicion pa atende wega deportivo pa hende homber, e hende muher fanatico di futbol Irani ta celebra e hecho cu nan tabata permiti pa drenta stadion pa atende nan team nacional cualificando pa Copa Mundial contra e ekipo di Cambodja. E wega hunga den Teheran Azadi Stadium pa prome biaha despues di e revolucion Iran Islamico na aña 1979 cu e hende muher por a mira un wega di hende homber sin cu e tabatin mester di un invitacion special. Bou di presion di FIFA y derecho di hende muher, nan ta permiti 3500 hende muher drenta den e stadion cu un capacidad di 78.000 alma. Bon bini den Mainta Informativo. Laga nos cuminsa di bia cu nos prome informe. E landador Elizabeth Timmers ta satisfecho cu su presentacion, yegando un final A y casi un di dos como tambe estableciendo un otro record nacional. Elizabeth a elabora con e weganan a bay pa su persona na Asuncion. Eli Balanda bo prome final awe despues di tog dos dos pa tres otro disiplinanan. Konta nos kon el a sinti naturalmente di mainta i kon el a bai awe nochi. Dus awe mainta mi tabata super nervioso pasobra mi kier a yega mi prome final grandi internacional dus mi tabata sinti un poco presion anto mi a hale net net pa punto sero tres e tabata hopi hopi close anto awe nochi mi a Kon mi a bisa mi mes, bo sa, mi ta bai enjoy it, mi ta bai have fun, bo sa, mi a logra e final grandi aki, anto el a bai sumamente bon, ya, den e tussen di ami ku di kuater lugá ta just kuater honderdste so, manera ta un kompetensia super serka, pero ya, mi a baha mi tempo, mi ta super kontento i mi ta sigur ku next time mi ta bai logra e tempo A pa Pan American Games. Eli, abo mes tambe di parti mainta manera mi ta bisa como atardi bo ta ta meun nervioso cu mainta of menos nervioso? Mi ta ta sigur menos nervioso cu ya mi a yega mi a yega e A final. Claro e nervio ta ainda bo sa bo ta un competencia grandi y bo kier haci bo maximo esfuerzo dus e nervio ta ta pero un nervio mas bo sa mi ta mas confident di mi mes y again mi a bisa mi ta bay enjoy esaki mi ta bay haci mi maximo esfuerzo y esey el a Resulta cu Malando un hopi bon 50. Overall, contento cu loke bo a presta aki na nan na Asuncion? Sigur, mi ta hopi hopi contento. Ya, e shen no a bay manera mi ta kier. Esey ta ok. Mi dos shen m'a baha un y mei seconde. Mi ta hopi contento cu esey y mi sa cu mi por mas. Ora m'a wak cu mi ta banda di e atletanan grandi cu ta bay temponan super lihe, mi ta mane ok, mi mi por actually por haci esaki. Y al en 50 cu mi a logra final ta just e cherry on top e competencia aki pa mi. Bo ke gradeci? Ah si, mi kier a gradeci mi mayornan, Aruba, Comite Olimpico, mi kier a gradeci, sa cu ta bisa na Ingles, pero thank you to my team in the United States, the Jack Rabbit family, I really really appreciate all of your support. Masha danki. E hoben atletanan di badminton Maggie Lu y Liane Scheirer a elabora riba e experiencia durante dos dia di competencia na Asuncion, Paraguay. Ambos atleta a haci nan debut den e Weganan Suramericano 2022. Liane, e Weganan Suramericano, naturalmente pa bosnan boso prome biaha. Conta nos como mes a sinti bo mes den e torneo aki. M'a sinti mi mes basta bon. Ayera m'a hunga dos wega contra, e prome wega ta contra Paraguay, anto m'a hunga riba un tempo hopi suave y m'a logra gana e wega e ora ey. Y e di dos wega si mi no a logra gana, pero m'a siña hopi y mi ta proud di mi mes pasobra ta mi best performance den singles femenino. Pa loke ta e nivel, ki bo por konta nos di e nivel suramerikano ora bo wak tur e hungadónan ki men bo sna eksperensiá esei? E nivel ta hopi verschillend mi lo bisa. Bo tin e pais grandinan, Brazil, Peru ku ta. laga mi bisa mas halto cu mi nivel mes, pero bo tin otro paisnan tambe mas chikito, mane Paraguay, Bolivia cu ta nos nivel of un tiki mas abao tambe. Kico cuando nos yega nan djawe? Con a bay awe? Awe pa mi mes mi no ta dje contento cu mi presentacion. Mi no por a concentra den e wega, ma ma haci hopi fout di mi mes. Pero ya, esaki ta un leermoment y mi ta spera cu otro biaha si mi logra e resultado cu mi ta kier. Al bij al, mi ta supone cu bo ta contento si con e experiencia aki ta. Kiko ta pa representa Aruba por ultimo? Mi ta sinti hopi gradici pa por representa Aruba y hopi proud tambe cu mi ta para akinan. Maki, Maki dos dia naturalmente pa bo tambe tin competencia. Ayera naturalmente bo ta sali cu un victoria hopi convincente y despues naturalmente bo ta topa un contrincante di un otro nivel. Conta nos abo mes con bo a sinti bo di e weganan, cua nivel, cua contrincante y naturalmente con dushi e ta naturalmente pa representa Aruba. Well ya, laga nos cuminsa mi prome weganan cu a dal contra Bolivia. Ya, nos por wak e puntonan e score cu mi a haya logra nan cu Bolivia nan mes no ta mesun prepara cu nos. Nan nivel di hunga mes ta duna mas abou. Anto nan a logra mi prome wega. Anto djei despues Atari nos bai enta bai kontra Peru. Peru, juist. E kontrinkante mes ta number tres seeded den e torneo. So asina mes nos por wak ripara e nivelnan ta hopi diferente. Anto por ya, lamentablemente mi no por a logra gana mi puntonan. Kua nivel di hende homber den Sur Amerika kon abo a wak esaki? Bo ku wak e paisnan so manera Brazil ta tuma un potencial grandi. Ya, si nos wak Brazil mes, nan mes ban bisa nan mes tin hopi tecnologia pa usa, tin mas training, nan tin hopi, nan cultura mes mas grandi kaba. Lugar caminda mes ku nan por train, e facilidad ku nan tin ta mas grandi, nan tin mas oportunidad di train y nan por participa mas den otro torneo compara ku anos di Aruba. Ta un dos bia pa aña nos por a logra participa den un eventonan asina. Maki, kiko bo ta haña, por ehèmpel, ke abo ta studia afó, esei ta nice tòg, pero kon bo ta haña ku nos por mehorá kua e deporte di badminton, kual tòg no ta dje muchu konosí ei na Aruba? Kiko bo ta haña ku nos tin ku hasi? Ami ta kere un di e kos mes importante ta eksperensia. Mi por bisa nos tin nos coach, Suyen, e ta train nos basta bon, mi ta suponé. Pero cu mi ervaring cu mi ta tin na Hulanda cu cu e cosnan cu mi ta tin, nan experiencia cu ervaring ta hopi mas miho. Pasobra nan por echt ripara e cosnan chikito cu mester fix, anto nan por bisa bo di bia on the spot, on the dot. Anto ya kinan ta algo cu nos falta na Aruba. Kico bo a siña, por ehempel Lian tambe, ki bosnan a siña den e dos dianan di torneo aki? Kico bo a siña kisas cu bo no tabata sa of kisas bo sa pero bo a siña un tiki mas ke bo mes ta ta haña? Pa mi ama siña pa tin pasenshi pasobra den mi otro weganan mi tabata purba gana lihé, purba rush e pointsnan, pero den mi femenino individual m'a tuma mi tempo anto na e momento korekto m'a ataka, anto esei a ègt traha hopi bon pa mi. Waya, den mi kaso den Bolivia mes, m'a siña un par di kos tambe pasobra ya mi no por hunga tur ora rush manera lihé lihé. Mi tambe tin un mi tempo pa gana mi punto. Tante mi por repará ku nan ta mas swak, asina mes mester a pone ful mi shen por sent den den dje den wega. Maki pa loke ta awe, naturalmente torneo di doubles e Lian no a sinti su mes komodo. Kon abo a sinti bo mes? Amo a sinti mi mes basta bon. Amo ta tin un par di fout si hier en daar, pero voor de rest mi a sinti bon, pero na ultimo ta un combinacion di nos dos, so si uno no trae bon, nos no trae bon, so mi supone pa next time e mester ta shen shen di dos banda pa nos por presenta mas miho. Kon dificil e wega di double ta den badminton? Ya, bo mester hopi trust riba otro. Si un di nan no ta shen kiko nan por haci, e ta stroba e otro banda pa haci e decision ke pa haci. Pero mi por bisa bia aki nos a haci basta bon, pero ta djis un par di frustracion cu nos no por a logra haña puntonan. Al bij al contento naturalmente cu bo prestacion y con e ta pa representa Aruba? Con abo ta sinti esaki? Ya, pa mi cu ta coge aki ta un orguyo pa mi por a representa Aruba mes. Asina mes cu mi ta train na Hulanda, cu mi ta hungando na Hulanda, pero mi ta hopi orguyoso cu mi por a participa pa Aruba den e torneo aki. Ey, pabien guys, sigur tin next time pa boso dos, sigur cu si. Danki, danki, danki. E atleta di Pumse, Jennifer Baez, a debuta pa Aruba den e Weganan Odesur Asuncion 2022. Jennifer tawata satisfecho cu su presentacion, pero tambe a duna un bon conseho pa loke ta e participacion di Aruba den e weganan siguiente. Pa Jennifer, e tabata un honor pa por a debuta pa Aruba. Jennifer, prome ku tur kos konta nos kiko ta Pumse? Pumse ta un ban bisa ramifikashon di Taekwondo. Taekwondo ta wòrdu dividí den dos modalidat ku ta Kyoruji, kombate, i Pumse ku ta mas mas o ménos e katanan di Taekwondo. Jennifer, bo kompetí naturalmente awe den e weganan Suramerikano. Sí. Kon bo sinti bo mes, si bo ta satisfecho ku e resultado i naturalmente e meta ku bo mes tabata tene pa ku e weganan aki? Wèl, mi a sinti mi mes hopi bon, hopi bon mes prepará. Mi a logra tur mi espektativanan, ku tabata mas ke nada e skòpnan, purba di skòp mesun kos ku e muchanan mas yòn ku mi. Dus, mi a hasi un bon papel, pero mi no a logra mi espektativanan, ku lokual ta al ménos logra un medaya di bròns, ku tabata mi. Mi mi logro pa awendia, dus, pero mi ta contento cu cu si. Jennifer, conta nos di e dos competencianan, dos momentonan di competencia, Uruguay y despues Peru. Si. Uruguay, mi a sinti mi mes hopi bon, hopi mes confia, mi a wak ke ta train warm up den den area, anto mi coach a bisa mi keda trankilo, bo tin tur cos na bo favor, dus el a pone mi. Keda mi mes hopi trankilo, hopi mes konfiá i ma den ta mi mes hopi sigur i mi performance mes a bai hopi smooth. Despues nos a haña Peru, cual ta un level mas alto, un nivel mas alto? Si. Como a sinti bo mes den esaki? Mi no sinti tampoco preshoná, mi a sinti mi mes tambe konfiá, hopi hopi sigur di mi mes. E pumsenan ku a toka pa e rond ei tambe ta. Un di mi preferí, dus mi gusta e Taeguk shete i Sipjin, dus m'a disfrutá hopi tanto e promé round komo e di dos. Kiko bo ta haña ku falta, si falta algu anto pa ku esaki? Wèl, loke a falta den e preparashon mas ku nada, mi kategoria ta ful diferente ku e kategoria aki, dus mi kategoria den ámbito internashonal ta under 40, dus mi ta mi ta kompetí ku Personanan di mi edat ku ta di 31 aña pa 40. Anto e kategoria aki nos ta papiando di muchanan yòn ku ta 18 aña pa 30 aña. Dus mi preparashon a bai mas ke nada dirigí na mi kategoria, anto bra lokual a falta ta pa mi por wòrdu fogiá den kategorianan mas abou, pero dor ku nos organisashon no ta wòrdu permití fushoná kategorianan. Awor aki Comité Olimpico ta haciendo un bon labor pa wak si siguiente añanan, den siguiente weganan, por wordo inclui un categoria fusiona pa Aruba por wordo fogia den e categoria ey. Jennifer, all by all, contento cu bo prestacion si. Danki. Por ultimo, kiko ta pa representa Aruba pa bo? Well, ora mi a subi podium, mi a wak mi, dus tur e delegadonan, tur e apoyo, di berdad tabata algo hopi, cu hopi sentimiento. Hiba semper e bandera, e colornan di Aruba, pa mi ta algo di, mi ta hiba semper di curason. No ta worry si mi ta gana of perda, semper mi tin mi bandera den mi tas. Y cualkier resultado, bon malo, ami semper t'ey y mi semper ta orguyoso di presenta Aruba. Pa mi ta echt un gran honor, esaki ta mi prome competencia den linahe olimpico y m'a disfruta hopi. M'a disfruta tanto e viahe como awor aki mes e interview, e rondnan, entrenamiento, tur cos. Tur tur personahe, tur tur cos mi a wòrdu disfrutá masha bon. Ey, hopi pabien y danki pa representá Aruba Jennifer. Masha danki. Hopi éxito otro biaha. Sí, masha danki. E segundo secretario general di Comité Olimpico Arubano, Zulema Erasmus, tabata di bishita na Encarnacion, Paraguay, caminda ta tumando lugar e Weganan Suramericano Asuncion 2022 den disciplina di vela. Aruba tin dos atleta participando den e deporte aki y señora Erasmus tawata tey presente pa mira con ta bayendo cu e atletanan como tambe a conversa cu nan y conversa cu e coach. Señora Erasmus ta elabora mas di su bishita. Nos ta keda na weganan Odesur na Paraguay. Bo mes sa e weganan den e siklo olímpiko ku ta hopi importante pa nos atletanan. Anto p'esei anos tambe di direktiva di COA nos ta ei pa e banda di e reunionnan ku nos tini, reunionnan importante ku nos ta tin banda di Odesur, nos ta ei tambe kada biaha pa e supòrt pa nos atletanan, pa mira pa tur kos bai bon. I asina ami ta tin e honor awe di bin Encarnacion. Pa mira e competencianan di bela. E Malik y Just ta compitiendo pa nos den e deporte di bela. E awe lastimamente Malik no a haya chens, e no tabata tin suficiente biento pa e por a haci su su competencianan, pero e ta den un trayectoria bayendo basta bon. E mañana e ta sigui, jammer genoeg anos mes no tei, nos tin otro deportenan pa wak. E Just ta bai hopi bon awe, tambe nos a logra kombersá ku Just i ku su coach Cor. E tambe e trayektoria, kada biaha manera nos ta komprondé e weganan, kada wega p'e ta mihó. Dus nos ta hopi satisfecho, manera mi ta bisa, jammer nos no por a, lastimamente nos no por a wak nan, bèrdat nos a wak si e parti di Ilka, nos a wak Just. Pero Malik si nos no a logra wak awe, pero cu hopi expectativa pa e dos atletanan aki di Aruba. E landadó Miguel Schreuters por mira tras di su presentacion historico den Weganan Suramericano Asuncion 2022. Durante nos entrevista net prome cu su salida pa Francia, e di tres medaya, e di tres bes medayista di e Weganan Odesur ta resumi con e weganan aki a bay pa su persona. Mikel, am hopi pabien bo di tres medaya aki den e Weganan Suramericano. Conta nos con e careda bay pa bo. Ya, mi ta kere mas haci un hopi bon race, mi ta kere mas haci tur cos cu mi mester a haci den e segunda freestyle cu ta e e race mas rapido cu nos tin kinan of den e landamento. Anto ya, mi ta djis purbando di focus riba tur e detayenan chikito cu semper por haci un impacto hopi grandi den bo careda. So ya, djis purba focus riba esey anto purba di touch Moriah mas lihe posibel anto ya, mi a logra yega di dos cu ta bon resultado. Mikel, Kiko ba si diferente na loke balanda mainta y por ehempel awo anochi y naturalmente esaki a segun mi a mehora e tempo? Ya, si e tempo ta ta mas lihe pero a mainta ta ta djis un tiki mas pa drenta final wak kon kos ta anto ya mi ta kòrda tur kos loke bo a bisa mi hasi fout den mainta pa mi drecha den anochi anto ya mi ta kere djis tur kos ta ta un tiki mas mihó anto ya e tempo a sali mihó so kontento ku esei tambe. Mikel ganando tres medaya na Weganan Suramerikano meimei di paisnan hopi grandi, nos sa, esei ta algo historico pa nos tambe, foral de de deporte di landamento cual ta hopi dificil. Kiko esaki ta bisa bo? Ya, mi ta kere nos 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 tin un plan of mi tin un plan cu ya mi ke logra den bo a bisa den Paris 2024 pa ta di topnan di mundo, anto mi ta kere ya esaki ta un un stepping stone pa Mi yega einan tòg ya ban bisa mi a gana den Zuid Amerika awor next step ta Panamericano bijvoorbeeld anto ya mi ta kere esaki ta un confidence booster pero tambe algo ku realistico mi ta kere lo tabata posibel so ya mi djis sigui train duro anto nos ta wak unda nos ta yega den un par di luna un par di añanan. Bo gradicimento? Di kiko? Gradicimento. Ah, mi ke bisa un danki na COA, ya, sin nan apoyo, ya, mi no lo ta akinan. Mi ke bisa un danki na Ismael, sigur el a acompaña mi un siman prome pa aclimatisa n'e tempo, e horario ke eseinan. Anto, ya, el a yuda mi hopi bon, anto durante competencia tambe. Mi ke agradeci mi famia, claro, sin nan mi no por haci esaki. Anto, ya, tur, eigenlijk tur hende, AAF tambe, tur hende su apoyo na Aruba ku. Ya, mi mi ta haña tur kos ta yuda mi, anto mi ta hopi kontento ku mi ta hañando hopi support fe Aruba. Y cambiando di tema, Leerorkest ta un proyecto social cu ta mezcla educacion y musica pa studiantenan di scol basico por siña den un manera creativo, traha hunto, disciplina, uso di creatividad y recreacion tur ta parti di e proceso di e proyecto di Leerorkest. Ademas, Telaruba tambe ta forma parti di e proyekto aki i ta hasi posibel pa e muchanan pa di parti di e proyekto aki por siña esaki online. Pa konta mas di e proyekto aki nos a tene un entrevista ku Juliette van Romondt ku ta koordinadó di e proyekto. Leerorkest ta un proyekto sosial preventif i músika ta e middel pa e muchanan. E ta di Hulanda, e ta eksistí na Hulanda diesinku aña kaba i ya nos ta purba pa trese na Aruba i nos ta eksistí tres aña awo. Dus e muchanan ta siña disiplina, traha hunto, skucha ku un otro, zeg je dat, naar mekaar luisteren. Nan ta siña hasi pret, of course, e ta tambe hopi importante. I nan ta siña ku no mucha ta kai afó. Dus tur muchanan i juffrouw of meester ta ta toka huntu. Esaki ta e e meta di leerorkest. Iedereen hoort erbij. Nos ta duna instrumentles na basisschool. Nos tin sinku pilotschool. Ta nos prome parti di di leerorkest. Na e sinku school nos ta kuminsá na klas dri, klas tres. I despues klas kuater, sinku i seis. Dus e muchanan mag skohe un instrument, to siña toka i ja, durante kuater aña. Nos tin nuebe muzikdosenten ku ta hende di muziekschool, pero tambe hende di muzikanten, dus ku toka músika. Durante e covid periode, ja, e e instrumentles ta ta kai, hè, dus e no ta gaat door. I Tele Aruba ta kontakt ku nos pa hasi un sorto di di online les. Dus nos a purba knutsel algo instrumentnan i nos docenten AMV, Algemene Muzikale Vorming, ta duna les ku e geknutselde instrument. E esaki ta un un bon idea, dus nos a pensa hey, e ta un bon idea pa tur e muchanan di Aruba pa hasi online les. Dus nos a kuminsá ku e curriculum, e metode di Hulanda. E metode di Hulanda ta connect ku e curriculum di basisonderwijs di Hulanda i Aruba. I nos ta translate et na un online les, pasobra e e metode ta pa ja un un meneer of juffrouw un vakdocent muziek ta duna un les live den muchanan. Dus nos ta translate en nos mester pensa un tiki hey awor mi nos mester puntra e muchanan pero ja un online les nos no a skucha e e muchanan dus i ja nos ta kuminsá nos ta neem op klas dos full. E ta riba nos website di leerorkestaruba dot org. Awor nos tin un samenwerking ku Tele Aruba. Nos ta hopi hopi felis en hopi gradisí ja pa e samenwerking i nos ta graba klas tres kaba. Dus nos a pone les tres tambe den nos website, pero e bon noticia ta dat Tele Aruba ta zendt uit live, como un, un school TV eigenlijk, tur e lesnan di klas dos y klas tres. Y nos ta cuminsa djaluna awo. I promé ku nos yega na parti final di Mainta Informativo mi ta pasa mi kolega Ivan ku tin loke ta e tempu di awe dies di òktober. Ivan? Nos Tempo ta un presentashon di The Specialist. Meteo ta informá nos ku awe dies di òktober ku n'e momento aki no tin ningun sistema tropikal ku ta signifikante. Danki Dios p'esei. Pero tin dos ola tropikal den desaroyo. E promé ta ubiká na 25 wèst e parti zùit di islan Cabo Berde i a ta moviendo wèst ku dieseis kilometer pa ora. E di dos ola tropikal ta situá den Raman Atlántiko Sentral banda di 50 wèst ku ta oost di islanan ariba i ta opservá yobida moderá i desorganisá den e área di ola hopi grandi. Pa si nos tira un bista riba e mapa, n'e momento aki, segun satélite, esaki ta e. Islanan Cabo Verde, e prome ola tropical ta den circulacion di esaki y e di dos ola tropical ta circulando riba islanan ariba. Esaki ta bin door di e presion di di e presion di aire atmosferico ta hopi halto ta haci cu ta mantene e area di costa di Venezuela aki mas activo. Esey ta e splicacion cu nos tin den momento aki cu ta pa bon pa nos tambe. Naturalmente cu nos ta bin den e siguiente informe cu ta bisa cu Lamar Caribe y region local tin un extension di area di presion halto den Atlantico cu ta mantene biento modera te basta duro y tin biaha cu rafaga entre 25 pa 36 kilometer pa ora, pero generalmente for di direccion oost. Humedad disponibel den e region lo induci un yobida breve den oranan di awe mainta y a ta keda valido te cuator di atardi. Generalmente nos por bisa cu awe nos tin un bon tempo cu solo. Kondishon di lamá ta generalmente moderá n'e parti oost te noordwest ku olanan entre kuater pa seis pia i ta supliká operadornan di boto chikito pa bai ku koutela riba den e áreanan aki i tambe riba lamá grandi. Ku e informashon aki, den nòmber di The Specialist, nos kier a deseá bo un bon siman. Nos ta sera nos mainta informativo. Nos promé guest, Su Ekselensia Minister Ursell Arends ta huntu ku nos ku nos ta kombersá awe un tiki over di algo hopi importante. Djis nos ta bek ku esaki. Awe nochi mi ke keda papia ku bo Pero mi mester manera pa mi ebo Wel ruman, buska bo hybrid basic plan na Setar Ami tin mi hybrid Keda konekta ku Setar Ku data i yamada den un solo plan Keda chat pa bo fada Buska bo hybrid Tur kos den un solo pakete I keda kla ku Setar, ku Setar, ku Setar. Changing styles to me means everything. I put my hair through a lot, so I need my conditioner to work just as hard as I do. Playing with my style is such a freeing feeling. I always love to have a really big, wild, beautiful hair. My curls are defined by me, and no one can tell me otherwise. Nutrient-rich conditioners for healthier and faster styling. Can your conditioner do this? There's new content coming your way. I will be all over this island bringing you unique stories about Aruba. Who wants to try first? I'll try. Nos cultura. Danki pa kompañá nos awe mainta manera semper den nos transmishonnan bibi direkto for nos studio prinsipal. Nos ke rekordá tur hende promé ku nos bai pa nos entrevista ku awe enterante awe djesosor i mèrdia e programa di Leer Orkest ta kuminsá tur djaluna atraves di kanal 23 pa djesdosor di mèrdia. Ke men bo tambe por disfrutá di esaki awo tur mèrdia tur djaluna. Pa ora aki nos ta kla pa asina nos kuminsá di biaha ku nos entrevista Ku Minister Ursell Arends ku ta hunto ku nos i na e mesun momento tambe ta un luna hopi speshal kaminda ku e minister ta dediká su atenshon na adultonan mayor. Awe nos ta papia riba diferente temanan relashoná ku e luna kinan ku ta pone e enfoke riba nos adultonan mayor. Felis mainta Minister. Hopi danki Xiomara i danki pa e oportunidat kinan. Manera Xiomara bisa na na sèptèmber binti 21 nos a dekretá luna di òktober komo luna di adulto mayor. I dia uno di òktober nos a selebrá esaki konhuntamente den un kongreso huntu ku Movimento ta Bida, Fundashon Movimento ta Bida. Pero nos kompromiso ta vanuit e Ministerio di Asuntu di Adulto Mayor pa duna ful durante ful e luna akinan organisá diferente aktividatnan pa asina ki brinda mas informashon na nos adultonan mayor. I hopi trempan ora mi a bira minister Mi a wòrdu konfrontá ku un situashon di un señora di ochenta aña, mas di ochenta aña ku ta biba su so den un kas. sin awa, sin koriente, anto den un situashon deplorabel i un di e promé puntonan di mi maneho tabata kolaborashon. Dor di a trese tur instansianan huntu, supstansialmente nos por a mehorá e kondishon di bida di e adulto mayor i ora e mas realisá ku trahando den konhunto ku tur e instansianan ku kisas no ta restorá bou di mi ministerio, pero si nos por trese nan huntu, sentralisá e servisio den adultonan mayor, nos lo por logra hopi mas. I esei ta loke nos a bin ta hasi. Dia 30 di sèptèmber nos a inaugurá e soft opening pa loke ta trata Directie Ouderenzaken, kaminda nos ta trese e aspekto sosial i tambe e aspekto di kuido bou di un solo dak, sentralisá esaki i duna servisio di kalidat na nos adultonan mayor i esei ta meta i e vishon di e e ouderenzaken, dus di e directie akinanan. Hopi biaha ora falta di di hustifikashon òf bo ta haya ku opositornan polítiko ta bisa ku esaki ta djis un otro oportunidat pa duna trabou na friends and family, pero esei no ta e kaso. Loke nos a hasi ta restrukturá i sentralisá e servisio na nos adultonan mayor. Ámtenarnan ku ta traha kaba den e aparato públiko ta bin forma parti di Directie Ouderenzaken i di e forma aki den un forma strukturá, un forma sentralisá, nos ta duna servisio na nos adultonan mayor. I un di e promé kosnan ku nos a hasi dia 30 di sèptèmber ta ta tambe ku nos a entregá un total di seis vergunning na e 20 kasnan di kuido ku ta brinda servisio di kuido na nos adultonan mayor. I en bes di straf nan, nos ta trahando huntu ku nan pa elevá e servisio ku nan ta duna i guia nan. Nos sa awor ki nan na unda nan ta hasiendo tareanan hopi bon i unda tin kosnan pa mehorashon. I nèt n'e parti di mehorashon nos ta trahando pa elevá nan i asina ki nan nos ta spera ku pa fin di e aña aki nan, anke e ta un challenge hopi grandi, pero pa tur 20 por tin nan vergunning i asina ki nan duna un servisio di kalidat tambe na nos adultonan mayor. Minister, kiko tur ta e servicionan, por ehempel, cu lo por haya na e departamento akinan? Kiko tur e adultonan mayor cu na e momentonan aki ta wak, nan por bay busca informacion of kisas un guia riba e diferente temanan of preocupacionnan cu nan tin? Kiko tur ta disponibel na e departamento? Ok, pa cuminsa, no necesariamente un adulto mayor mester bin na Directie Ouderenzaken. Idealmente nos lo kier esaki, pero inana nos tin un helpdesk kaminda ku kualkier informashon ku adulto mayor mester, e lo por pasa kinana i atraves di e helpdesk nos ta guia nan. Esaki ta konta, e helpdesk tambe ta guia e kasnan di kuido unda nan mester informashon pa nan por yega i kumpli ku nan vergunning, e rekisito di nan vergunning, e helpdesk tambe ta guia nan. Pero den algun dia, e siman kinanan, nos ta finalisá e training pa loke ta trata e e boluntarionan ku ta forma parti di e bellijn. Dus nos ta lansa tambe den algun siman un bellijn ku ta number un dos sinku. Mi por bisa meskos ku nos tin un telefon pa hubentut, nos lo tin un telefon pa adulto mayor, kaminda ku adulto mayornan tambe por sinti nan mes ku nan tambe ta inkluí. I di e forma aki nan nan por lanta nan telefon i yama e bellijn aki nan i kualkier informashon ku nan mester, asta adultonan mayor ku ta biba den soledat, Lo tin e profesionalnan pa duna nan guia. Nos a haya esaki ta un proyecto cu nos ta haciendo conhuntamente cu Kibrahacha. Durante e pandemia Kibrahacha tabata tin un bellijn y nos a inventarisa tur e obstaculonan y tur loke nan a brinda na e adulto mayornan y di e forma aki nos a yega na un colaboracion pa haci esaki un proyecto structural, un proyecto langdurig pa asina kinanan ta traha mas serka ku e adulto mayornan tambe i esaki ta tipo di servisionan ku nos lo brinda bou di ouderenzaken, dus e parti sosial, e bienestar sosial i tambe e parti di kuido. Dus e parti di kuido tambe nos ta bezig hasiendo un inventario na e momentonan aki pa wak kiko ta e gasto òf nesesario òf kua ta e ballpark number ku ta kosta pa un adulto mayor ta den un kas di kuido i e vishon lo ta pa un dia yega ku bo lo por supsidiá e servisio aki tambe den kasnan di kuido. Pero esaki ta kosnan ku nos lo mester analisá ainda i pa wak si finansieramente nos lo por karga esaki. Ta net einan mi kier a bai minister ku nos ta wak ku bo departamento, bo ministerio a ègt tuma grap ku dos man e posibilidat di yuda nos adulto mayor, kual antes no ta tin muchu atenshon pa nan. Esaki ta debí netamente ku kisas no ta ta pone muchu sèn pa asina aki por hasi diferente proyektonan pa adulto mayor? Mi ta kere nos ta un dje islanan ku ta pasando dor di vergrijzing. Den Karibe nos ta un di esunnan ku ta mas afektá dor di esaki. Actualmente nos tin mas di 25 mil persona riba 60 plus bibando na Aruba, 24% di nos poblacion. Dus e efecto di esaki tambe ta cu nunca nos a para keto pa prepara e persona ora nan mester bay den pensioen, ora nan mester yega na e trayectoria cu nan y mi ta sinti cu den full fase di bo carera, tur experiencia cu bo ta gana y den bo trayectoria aki nan, ora bo yega cu pensioen, ta parce, of ora bo yega bo edad di pensioen como adulto mayor, ta parce cu nos comunidad ta sinti, bo nos ta pone un banda, bo di nada mas pa contribui. Anto, netamente pa tene nos adultonan mayor activo, dus active aging, y tene nan activo den nos comunidad pa educa y kisas sirbi como mentor pa e generacion cu ta sigui, esey ta loke nos kier logra tambe y nos ta trahando, nos tin un compromiso cu nos adultonan mayor. Mi ta kere e Aruba cu nos a hereda ta danki na nan, nan a traha e fundeshi perfecto pa nos por a sigui construi e isla aki y e minimo di nos ta pa garantisa un bon calidad di bida awor cu nan ta den nan edad di pensioen y esey ta loke mi kier logra. Y mas cu tur cos, mi lo kier logra tambe pa pone adulto mayor y hobennan profesional traha hunto, intercambia idea y esey ta algo cu tambe e Directie Ouderenzaken lo zorg pa tin dianan, charlanan constantemente, caminda cu profesional y adulto mayornan por bin hunto. Y mi ta kere cu si nos kier traha un maneho, e maneho cu mi ta implementando pa adulto mayor, ta wordo traha cu nan, dus nos ta scuchando nan constantemente pa wak kico nan kier mira den maneho, kico ta e cosnan cu tin ta valioso pa nan pa ora ta trata un bon calidad di bida y den esey nos ta invertiendo nos tempo y nos creatividad y alocando e fondonan tambe necesario. Diabierna cu a pasa, 7 di october, nos a siña con pa aloca e fondonan debidamente cu prioridad y Cas Marie, awor cu nan desde diabierna a cuminsa habri cinco biaha pa siman pa brinda e servicio na tur esunnan cu tin Alzheimer y demencia, pasobra nos a mira cu e grupo aki a crece, nos poblacion a crece, e grupo aki a crece y hopi biaha familiarnan no por take care di e personanan aki. Anto Cas Marie a bin ta haci un tremendo trabou den e añanan y nos a cuminsa aloca e fondonan pa nan por habri cinco biaha pa siman y asina cu nan tambe yuda e famianan door di take care di nan sernan keri cu tin Alzheimer of cu tin demencia. Y mi mester bisa cu bo ta wak cu e necesidad t'ey, e demanda ta t'ey y awor nan cu e fondonan ta wordo aloca, esey ta crea un alivio tanto pa e familiarnan, e sernan, pero pa mira nan ser keri wordo atendi den un forma profesional tambe manera Cas Marie ta haci. Esey ta un bon noticia, Minister. Sigur So, cu si. Mirando nos tambe den pasado nos a traha di cerca, ainda ta traha di cerca cu Cas Marie, ta petje af y na su lugar, pasobra en berdad hopi famianan cu ta lucha, cu ta struggle tur dia cu nan famianan, adultonan mayor cu demencia of otro Alzheimer, no ta nada facil. Y cu nan ta un alivio door di Cas Marie, esaki ta un tremendo noticia pa Aruba, pa tur e famianan cu ta pasando momento dificil cu nan ser keri. Por ultimo, Minister, den cuadro di esaki tambe, tin hopi charla, ma Minister a caba di menciona, topiconan di informacion y awe mainta tambe tin un hopi interesante. Si, awe mainta 10 or nos ta cuminsa cu e prome panel discussie. Nos a lansa, Directie Ouderenzaken a lansa un kalender cu mas di 30, 30 actividad cu lo tuma lugar durante e luna aki. Y den e actividadnan aki tin cuatro panel discussie programa. Awe ta e prome, djaranson tambe ta sigui uno, pero awe nos ta papia riba e finanzas di nos adultonan mayor y con nan por atende cu nan fondonan tambe, mirando cu hopi biaha, ora un adulto mayor yega den etapa di pensioen, su fondonan cu e tin pa biba cu nan tambe ta limita y nos lo kier yuda nan, guia nan con nan por priorisa nan gastonan y asina cu nan toch tin un bon calidad di bida. Pero awe e charlanan lo cuminsa, lo so tin un experto di CBS, un profesional di CBS cu lo duna algun explicacion riba estadisticanan y con nos adulto mayor y nan gastonan ta hinca den otro. Nos lo tin un profesional tambe di RBC cu tambe lo brinda informacion, mirando cu den e congreso a bin dilanti cu mayoria adulto mayor, ora nan yega na edad di pensioen, ningun banco ta financia nan pa nan por haya lening of pa nan por haci algo asina y awe e profesional di RBC ta bin papia kico ta e posibilidadnan y con nan por yega na un lening toch. Y tambe nos lo tin e moderador tambe cu ta bay guia full e discusion aki nanan y asina ki nan elabora. i duna informashon na nos adulto mayor. Esaki lo tuma lugá na OPA. Mi mester bisa ku manera mi a bisa awor den kolaborashon konhunto nos por logra hopi i manera fundashon, instansianan manera OPA kaminda ku e adulto mayornan ta bin huntu kaba frekuentemente, nan ta brinda nos e oportunidat pa bini ku informashonnan i asina ki nan den un forma di bon kolaborashon ku otro nos por yega mas serka di e adulto mayornan. Dus awe ta e promé charla, dies ora di mainta ta kuminsá na OPA i mi ta spera ku e otronan tambe por wòrdu bon bishitá i asina ki nan i e adulto mayornan por haya informashonnan nesesario, informashonnan ku nan ta rekerí. Minister, hopi danki pa compaña mi y en berdad ta hopi bon noticia pa cu nos adulto mayor, un luna cu a wordo proclama y ta wordo considera un luna pa pone atencion na nos adulto mayor na Aruba y tur locual cu ta e cosnan cu nos mester cambia y drecha pa asina aki nos por duna nan, mi ta bisa atrobe e gratitud, e danki cu nos ta duna nan pa nan a traha e Aruba cu nos ta awe. Esey ta algo di aprecia y di admira cu nos tini nos adulto mayornan y nan I nan ta di gran importansia pa asina aki nos por siña di nan, pasobra nan ta esnan ku a lucha pa nos i ku awe nos ta duna nan danki den diferente forma. Hopi danki Minister pa kompañá mi. Xiomara, hopi danki tambe i pa terminá mi kier a dis manda un palabra di felisitashon awe riba Dia Internashonal di Salud Mental na tur e profeshonalnan ku ta yuda Aruba mirando ku nos a wak kon e tema di salud mental aki mester wòrdu atendí ku e eksperensia ku nos por a haya durante e pandemia. I mi kier a manda un palabra di felicitacion i gradicimento na tur esunnan, na tur e profesionalnan cu ta atende cu e tema aki den nos comunidad. Danki pa e oportunidad. Danki Minister. Aki rato ora nos ta bek nos tin mucho mas informacion pa bo. Since 1822, Smit & Dorlas has been among the most experienced coffee roasters in the Netherlands. Our mission is clear, to roast the best coffee to please the coffee lover of today. With 200 years of experience in the coffee industry, all those at Smit & Dorlas proudly work together to create the most professional blends, upholding superior taste and aroma. Attention to the farmer is also very important. That is why all our blends are 100% certified. Quality beans, attention to detail, dedication, and personal service from bean to cup. That is what we want to share with you in every single cup. Smit and Dorlas, roasted in the Netherlands and enjoyed in Aruba for over 25 years. Bon dia, mai. Kon bai? Bon dia, mi yu. Kon bai? Bon. Bon, dikon mai so ta ku e baby kiden? Sí, mi so ta kuné kiden. Anto kiko? No, ho. Nos a bin pa spuit. Nos ta kla pa spuit paden. Anto manera mi a bisa mai kaba, baby i hende grandi mester keda pafó sigur dos ora na momento di spuit. Ki bo ke men? Mi ta bieu anto? No, mi bisa seis ora so. Ke gewoon mai mester keda por lo menos dos ora pafó. Bin si ka mai. Mai, mai, mai por kuné asi? Ai si, mi por kuné li. Ku bo mes mi tata por kuné tempu di chikitu. Ok mai, trabou ta kla, pero kòrda ku ta aki dos ora mai nan por bai paden bèk, no promé. Ok, masha bon. Awe ta baby ta haya sunchi. Bo kier hasi un petishon pa tereno? Sea ta tereno residensial, komersial, hür pa agrikultura, herinschrijving òf prekario. Evitá di para den rei. Hasi bo petishon online. Bishitá nos website dip.aw. Y nos ta bek despues di e interesante conversacion cu Su Excelencia Minister Ursell. Nos tin akinan aworki nos hendenan di fada, manera cu Minister un rato a bisa tambe, nos ta poniendo hopi atencion riba e parti di e salud mental cu ta asina importante. Y p'esey nos a invita fada atrobe pa caminda nos a conversa cu nan over di e tarea aki cu nan tin pa asina aki duna mas apoyo y sosten den e area aki. Hunto cu mi mi tin Dalgis, hunto cu mi, danki, bon dia. Bon siman pa abo y tambe Rulian. Yes. Rulian. Con ta Rulian? Bon dia. Bon dia, feliz comienzo di siman Ivan. Um, super bon, nos tei un biaha mas. Un biaha mas. Um, no, pero super contento vooral pa tei awe riba un dia eigenlijk asina importante. Sigur, sigur. Dalgis, pakiko e salud mental ta asina importante? Bon dia. E ta hopi importante pasobra en principio bo por tin fisicamente bo por ta bon, pero si mentalmente bo no ta ok, bo no por funciona, ni kico bo haci. E ta mesun mesun importante cu si bo no tin paz mental, ya, dus si bo no tin esaki bo no ta funciona, bo ta short fuse, bo no por deal, bo no keep up cu bo bida. Dus p'esey ta hopi importante pa nos por mantene un bon salud mental. Sigur sigur. Eynan unda bosan ta jump in den e situacion aki? Si. Si, nos ta di Stichting Hunto. Stichting Hunto ta a bini dor di e merge entre un SPD, Sociaal Psychiatrische Dienst, y FMA. Caminda e ora cu nos lo tin loke ta verslaving y psikiatria bou di un solo dak. Nos ta enfocando riba loke ta ayudo basico pa loke ta salud mental. Dus kico esaki ta nifica cu nos tin e ora psicoloognan, trahador socialnan, enfermeronan cu ervaring den psikiatria disponibel pa por yuda tur esnan cu ta presenta den un of otro forma un cu tin mester pa loke ta ayudo pa cu salud mental. Si nos bai seka Rulian, Rulian con con e situacion di Aruba ta pa cu e tema aki? Nos tin di bisa fada e aña aki a cuminsa oficial cu e parti di salud mental, dus nos ta focus riba e parti di prevencion. Meskos ku adikshon, pero awoki tambe nos tin eigenlijk e tarea di salud mental. Di nos eksperensia, dus di loke ku nos por a mak mei di yanüari eigenlijk ku nos ta bin ta dunando diferente charla, anos semper ta bisa e situashon ta un tiki, ta hopi mas serio di loke ku nos ta pensa. Hopi biaha, mi ta kere tur hende ta link hopi awo covid, despues di covid tur e problematikanan a kuminsá sali dilanti, pero no ta algo desde covid, ta hopi promé kaba. Pero e problema ta ku e ta wòrdu tapá. Alabes e ta mas un tabú, e no ta algu ku bo ta papia di djele. I nos ta wak tambe ora nos ta duna charla. Vooral n'e adultonan ku nan ta geef aan, por ehèmpel, ma lanta den un famia ku esaki ta un tópiko ku nos no ta papia di djele, nos no ta buska yudansa, nos entre nos nos ta wak kon nos ta solushoné. I esei tin su efekto riba nos hóbennan, ku no ta tur hóben ta asina open pa hasi pregunta di e tema òf ta durf eigenlijk di bisa un famia ku nan ta sintiendo por ta un desbalanse òf nan no ta sigur kiko nan ta sintiendo i p'esei tambe nos ta traha hopi di serka ku ku nos koleganan pa loke ku nos ta topa kuné ora ku nos ta duna presentashon unda ku nos ta wak eigenlijk danki Dios tiki tiki awo hopi hende ta durf un tiki mas pero e ta ainda un un tabú hopi hende tin miedo vooral nos hóbennan vooral nos hóbennan ora nos ta duna nan presentashon den un klas di bintisinko alumno Por ta cinco ta durf di haci pregunta, anto por ta di nan un por conta algo sea di un famia o por ta di nan mes. Dus einan ta unda cu nos tin cu kibra e stigma einan pa no solamente nos hobennan pero e adultonan tambe durf un tiki mas pa busca ayudo. Claro, claro. Y den ora bo ta haci presentacion a base di boso experiencia, bo ta tuma nota kisas a expresion of body language cu Tin hobennan cu tin e problema, of manera cu Rulian ta bisa, pero no kier sali dilanti. Boso ta señala eseinan den boso trabou profesional? Sí, segun nos ta nos ta ripara esaki, bo ta wak y e no ta solamente e señanan, pero ya, hopi biaha sin cu bo papia bo ta wak, tin ora bo ta trese cierto topiconan, bo ta wak un reaccion non-verbal ta bisa bo hopi kaba. I esei ta e parti atrobe ku nos tin ku purba kibra, nos tin ku hasi esaki ta algu normal, ku bo bai un psikolog ta algu normal, e ta meskos ku si bo ta bai bo dòkter di kas pa suku, preshon, numa ròp. Dus es nos tin ku wak e ayudo psikológiko òf ayudo sikiátriko si tin mester komo algu normal, komo algu parti di nos bida, komo algu ku den kualke stage di nos bida nos por tin mester di ayudo aki y nos no mester tin miedo, al contrario, mas bo keda carga of mas bo keda cana cu un problematica pa loke ta salud mental, esaki lo por bira algo mas cronico cu despues lo bay tarda bo mas hopi pa bo por recupera of sali for di djele. Dus e parti ey nos tin cu gewoon haciele algo normal cu mi tin cu bay awe mi tin afspraak cu mi psicoloog. Bo mester por duna. Sa tin hopi hende ta pensa bo sa mi tin ku bai psikolog mi ta loko. No, Anto nan tin miedu di papia esei ah ta loko bo ta esei ta full fout di pens'é. Korekto, korekto. Bo tin ku wak tin sierto kosnan ku bo no por bo no sa kon pa pa deal ku nan, tin sierto traumanan ku bo por a pasa of tin sierto situashonnan ku ta hinka bo tin ora den un kashi ku bo no sa unda pa plats esaki. Des p'esei. Tin e profeshonalnan ku por yuda bo, ku por guia bo kon pa bo por deal ku sierto emoshonnan, kon pa por deal ku sierto situashonnan ku ta hinka abo òf ku ta pone ku ya bo ta sa bo ta bo ta for di bo balans e momento ei. O kon e parti finansiero ta hunga un ròl akinan? Pasobra tin biaha ta bisa, wou pa mi bai un psikologo por ta bo tin bo preshon di trabou, bo ta haña e strès di trabou ta asina pisá ku ora ku bo yega bo kas Bo ta bai bah'é riba bo hendenan, riba bo famia. Anto si nan no ta komprendé ta bin diskushonnan ku tin biaha kosnan ku bo por yuda. Kisas bo boka ta slip bisa algu ku mañan bo ta hurt bo mes, hurt tur e kos aki. Ta yega e momento ku bo tin ku bishitá un psikolog pa bo por papia over di esaki. Pero ta yega e parti finansiero kon mi ta yega pa mi pa paga e gastunan aki. Kon kiko ta boso En bèrdat esei ta ta un di e problematika ku e ta ta e ta ta E ayudo psicológico ta ta wòrdu mira komo un luho. Mi mester tin e budget pa mi por atendé, si no, m'a keda pegá. Dus kiko ta pasa ku, ya, esaki ta pone ku hopi situashonnan i bo haya hopi hendenan wardando riba ayudo. Loke ku nos a kuminsá hunto ku AZV, hunto ku Rampenbureau, a pone budget disponibel pa nos por a amplia e servisio aki. Dus e no ta asina mas ku bo tin ku bai paga Pa ku pa bo por a bai serka un psikolog pero awor kinan e ta aksesibel. Uniko loke ku nos ta pidi solamente ta un verwijzing di bo dòkter di kas. Pasobra ta importante pa bo dòkter por sa ku bo ta bezig ku bo handel un kaminda, por ta tin medikatsi si ta nesesario ku mester un evaluashon sikiatriko por ta e sikiater lo mester pone medikamento pa un periodo kòrtiko, depende. Des bo dòkter di kas mester ta na altura ku bo ta bezig ku bo handel un kaminda i kon esaki. Con esaki lo ta bayendo con el? Conversando cu Dalgis ta bisa berdad bo dokter di cas ta un di prome camindanan cu e señalnan ta drenta mi ta comprende. Enton e dokter mes ta kisas recomenda bo, bo sa, miho bo busca un psicologo. Sí, korekto. Pa pa kasualidat, un fecha manera awe, dia dies, ta bai tin un aktividat awe tardi i mañan tambe, pa loke ku ta un beleid nobo ku a bin pa e parti kinan. E promé kaminda ku bo ta bati ta na bo dòkter. I algu ku nos ta bisa semper durante tur charla ku nos ta duna, ta onesto ku bo dòkter. Bo mes ta bisa bo dòkter tur kos ku bo ta sinti pa e dòkter por sa Kua instansia unda ta e mihó kaminda ku e por verwijs bo dor tambe. Pasobra esei tin ora ta pasa ku tur hende ta, por ehèmpel ta bisa tur hende ta bai respaldo, pero no ta spesífikamente tur hende mester bai respaldo. Tin otro kamindanan, por ehèmpel Stichting Hunto unda tambe nan por bati porta. Nos tin e parti na Sociale Zaken ku bo tin e sekshon di bida i famia. Dus tin diferente instansia ku ta trahando hunto awor aki nan pa por brinda e mihó ayudo i servisio na e komunidat. I e brug ei ta bosan ta sirbi bon p'e. Korekto. Aktualmente pa kasualidat esei ta algu ku ta bai bira ofisial awe, unda ku ta bai tin un evento awe tardi ku tur e dòkternan di kas i mañan tambe ku ful e vèlt eigenlik soshal unda ku ta bai informá kon e beleid aki ta, kon e tin ku bai kana na momento ku un persona bati na porta ku e tin e ta sinti un desbalanse. Hopi biaha un hende no ta komprondé e señalnan i nan ta unda fada su tarea ta kai aden pa duna e informashon pa nan por komprondé kiko ta salud mental, kiko ta depreshon, kiko ta ansiedat. Anto una bes ku bo ta sinti hey, mi ta sinti algu ku no ta bayendo bon, bo por bati na porta di bo dòkter di kas splik'é kiko ta pasando, na ki momento a kuminsá si, korekto, na ki momento a kuminsá sinti esaki tambe. So manera mi kolega Dalgis a bisa, hopi biaha e por e ta bin di algu. Meskos nos bisa di adikshon, un hende no ta lanta mainta disidí ku awe mi ta bai usa un supstansia, mi ta bai bira adikto, salud mental e ta meskos. Un hende no ta lanta mainta i bisa ai awe mi ta kere mi ta bai mi ta bai kai den depreshon. No ta lanta ta bisa esei, e ta un enfermedat kualkier meskos ku kualkier otro i nos djis tin ku para ketu, duna e atenshon i buska yudansa. Hopi danki pa ta un rato ku nos. Nos kier a bisa bo tambe Dalgis, un plaser. Nos kier a kompartí ku bosnan un video riba e tema aki di fada. Adelante ku esaki. Bin den bo mente ora bo pensa riba un persona ku tin kanser. Kisas bo a pensa palabranan manera balente, malu, fuerte, kurashi. Kiko ta e promé palabra ku ta bin den bo mente ora bo pensa riba un persona ku un problema di salud mental? Hopi biaha nos ta skucha palabranan manera suak. violento, tristo, instabil, loko i asta buskando atenshon. Esaki nos ta yama stigma. Promé, nos tin ku komprondé kiko ta stigma. Stigma ta un sentimentu fuerte di desaprobashon meimei di un komunidat, espeshalmente si e desaprobashon aki ta inhustu. Nos por wak e manera un marka òf un forma di label un ser humano. E historia di stigma asosiá ku salud mental a kousa ku hopi persona ku un problema sikológiko a wòrdu poní den un instituto, a bai prizon òf sea a tuma nan mesun bida. Hende no tabata komprondé problema sikológiko, pues esaki ta hasié difísil pa por a papia di dje. Maske ku nos ta papiando mas di salud mental, ainda tin hopi stigma ta tuma lugar den nos komunidat. Hopi biaha, problema sikológiko ta wòrdu mirá komo un debilidat. Algun ehèmpel masha komun di esaki ta palabranan manera bo tin ku bira mas fuerte. Pero en realidat, problema sikológiko ta un enfermedat den e selebro. Personanan ku un problema sikológiko ta malu, meskos ku pashèntnan di kanser. Meskos pashèntnan di kanser, personanan ku un problema sikológiko ta fuerte i balente pasobra nan ta bringa nan enfermedat tur dia i hopi bes nan so. Pero hopi bes nan ta wòrdu yamá loko òf instabil, i asta ku nan ta djis buskando atenshon. Esaki no ta bèrdat, e ta inválido i e ta kousa hopi dolor. Stigma por ta hopi peligroso i e por perhudiká un persona pa yega na ayudo profeshonal. E efekto di stigma ta hopi fuerte. Tin ora e por tuma un persona añas promé ku e buska ayudo profeshonal. Pens'é un ratu. Nos lo warda asina hopi si nos tin un weso kibrá òf un problema ku halamentu di rosea? Falta di informashon i falta di akseso na ayudo tambe ta perhudiká nos pa buska ayudo. I sin lubidá ku stigma ta hunga un ròl hopi grandi tambe. Pero kiko tur nos lo por hasi eigenlijk? Ayudo ta mehorando. Akinan tin algun paso ku abo por tuma pa asina nos por papia mas di salud mental. Eduká bo mes i buska informashon di salud mental. Usa palabranan ku no lo kousa un otro dolor. Ta open-minded. Sea un orea pa skucha i un man pa yuda. Speak up i korigí un persona ku ta kousa stigma. Hunto, nos por krea un ambiente safe i ku hopi apoyo pa esnan ku tin un desbalanse ku nan salud mental. I semper bo por bishita fada pa asina risibí tur informashon i guia nesesario pa yega na ayudo profeshonal. Continuando cu mucho mas den nos mainta, manera cu ya caba nos a anuncia cu full nos edicion awe ta dedica e resto di e programa, nos ta dedikele na Open Dag di Universidad di Aruba cu lo tuma lugar djaweps awo, dia 13 di october, caminda cu abo tambe por bay busca tur informacion, bo ta bay a tur e standsnan for di cinco ora y mei ta yama tur hende bon bini, Por hasi registrashon si bo kier bai, pero si bo kier djis walk in tambe ta ok, y asina aki bo ta bai haya tur informashon nesesario aruba lening, tur lokual ku ta estudio na fakultatnan ku tini pa abo tambe por eduká bo mes, spesialisá bo mes paso bo diploma ta e úniko pasport ku tur kaminda bo por bai sin un hende por kita esaki for bo. Bo konosementu esei ta importante den bida. Nos ta kombersando ku Rushala i tambe nos ta bai kombersá ki rato ku Alina i nos ta bai riba e parti di e estudionan ku bo por hasi na Aruba. Foral esnan ku kisas kier keda Aruba, kier studia na Aruba mes Rushala i tin e posibilidat esnan ku ta bai afó kisas ta bisa bo sa tòg mi ke bin bèk na kas anto mi ke studia na kas. Felis mainta. Bon dia. Mi djis kier a papia un tiki di e international options nan ku tin pa studiantenan ku disidí di keda studia na Aruba serka nos na universidat i tòg lo kier tin un eksperensia internashonal. I mi por bisa ku desde 2014 nos ta nos tin un sistema awor akinan ku nos tin hopi partners via e Erasmus Plus programa ku studiantenan por apliká i nan ta haya un grant pa bai studia na e skolnan aki afó. Dus tòg nan ta studia na Aruba pero nan tin un internashonale eksperensia. Esaki ta bai fásil kon e ta? Kiko tur bo mester tin? Kon bo mester prepará pa esaki, Rochelle? Wèl, na e open house nos ta bai tin un booth tambe pa splika e studiantenan i e mayornan tokante esaki, pero tur fakultat i programa tin den nan Curriculum, un periodo vast cu studiantenan lo por tin oportunidad pa bay afo y nan por aplica pa haya e grant aki. Semper tin un deadline cu ta prome di april of e prome di october, dependiendo e semester cu nan lo kier bay afo. Anto e ora nan ta aplica, nos ta bay door di un proceso. Anto manera studiante nos keda kla ku e proseso, nos ta laga e studiantenan haya sa ken a haya e grant i ku por bai afó e ora ku un X amount di plaka pa yuda nan cover e periodo pafó. I esaki tambe ta algu ku hopi kisas hende no sa di e posibilidat akinan, Richelle. Ke men ta importante tambe pa e open dag akinan pa nan bini pasobra ora nan ta haya sa tur e posibilidatnan ku tin ku kisas n'e momentonan ku abo mester ta sa ku bo por keda kasi studia akinan. Korekto. I mi ta kere esei ta un added value ku ku universidat tin pa studiantenan ku tòg ta bisa nan no ke bai full nan studi afó, pero tòg nan kier un un international experience i semper esei ta bon pa riba nan CV i pa mustra despues ku nan por traha i studia den un international setting tambe. Dus mi ta haña esei un great oportunidat ku nos ta brinda nos studiantenan. I na e open house ta bai tei mi persona i tambe studiantenan internashonal i studiantenan ku a bai afó ku e Erasmus Grant òf otro oportunidatnan ku nos tin pa splika studiante i nan mayornan kon esaki ta Sí, posibel. pasobra bo por ta kinan pero bo por bai hasi un parti di e studio afó, dus bo por hasi bo stage afó i bo ta bin bèk akinan. Ke men no ta full tres, kuater, seis òf mas aña depende kiko bo ta bai pele, bo tin ku hasi e full afó. Ke men e posibilidat akinan di bai Na tur e otro universidatnan ku ta partnersnan ku universidat ta hasiel e mas fásil. I tur lokual ku bo hasi, por ehèmpel kinan na Aruba na universidat, ta akreditá, rekonosí internashonalmente. Korektamente. Dus esei ta algu hopi great ku ku mi ofisina ta traha riba dje hopi duru pa sigui krese nos amount di partners tambe pa nos studiantenan por keda haya mas oportunidat. Nos tin partners den Spaña, België, Fransia, Czech Republic, hopi mas kaminda ku mi por pensa awor akinan, pero e ta great i e studiantenan ku bin bek semper ta bisa nan a pasa un oportunidat hopi grandi, e ta un once in a lifetime opportunity i dor ku nan ta haya un grant i nan haal tur nan vakanan no ta algu ku nan tin ku paga bek, e ta ta gewoon algu pa yuda nan bai afó. I viceversa tambe no ku tin studiantenan ku ta bini kinan pa hasi nan stage pa studia, despues nan ta bai bek nan pais. Alina ta un di nan ku ta sinta awor aki huntu ku nos? Korekto. Alina ta un studiante internashonal di ku ta na Universidat di Aruba i e ta kinan pa un semester. Anto mi ta hopi kontento ku el a disidí di awe bin papia un tiki di su eksperiensia tambe pa studiantenan wak ku universidat e ora no ta solamente internashonal ora bo bai afó. Pero den bo mesun klas ta bai tin studiantenan internacional. Dus cu nan tambe bo ta haya full un un international taste at home. Esey ta hopi importante. Welcome to the show, Alina. Good Thank morning. you. Good morning. Tell me about your experience. Um, yeah, it's it's been great. I've been here now since the end of August, and yeah, we had also already like a lot of time to explore the island and to like we ha already had our first block of university. The semester split in two blocks, and now we are at the like final study week. So yeah. You're studying in? What's your specialization? Here in Aruba? Yes. Um, I'm doing a minor degree. It's called uh, Advanced Advertising and Design, which is about uh, new media techniques, PR, uh, storytelling, social media, so the media um, marketing um, things you have to know today, right? Yes. So your experience is totally different from just staying in your own country, in your own, own uh, place, to stay here in Aruba and to get known the University of Aruba and get another experience. It's, it's, it's completely it's completely different. I think everything is different. What's different for you? Um, like concerning studying, we don't have this block system in Germany. We have the whole semester, and at the end we used to have exams or projects. And here we have a lot of assignments during the blocks and during the semester, which is yeah, which is a new system. But I, I, I think it's great to experience that. Alina, why Aruba? Why did you choose Aruba? I think that's the question everybody asks me because it's very um, unusual. I don't know anybody who went before, and I think I wanted to like one have a destination where I can speak English and to improve my English. And second, I wanted to go like as far as possible. So I, I scrolled through the list. Yeah, I really wanted to have a new experience and get, get out of my comfort zone. So I scrolled the list of, of partners and then Aruba showed up. And especially with the Erasmus Plus um, program, it, it was very attractive. So I applied, yeah. So you recommend other students in Aruba that's, you know, we born and raised and everything here, to study in our own university? Yes, I would definitely. We, I already met like local potential students at the International Day, where we could also like exchange experiences. And what I know so far is that it's a great opportunity which everybody should yeah take into account and yeah go for it because you have so many opportunities, right? I'm studying at the FEV faculty, but there's so many more. You can study law, you can study, like go in the hospitality tourism sector, and yeah, it's, it's great. It's easier in Aruba? I mean, I don't have my, all my grades now, so I, But I think it's okay. Yeah, no, it's fine. I think it's still some work, and we have like a lot of assignments also with local companies, which is very nice because we get in contact more with the Aruban society by that. Yeah, and it's, I wouldn't say it's more difficult or easier. It's just different and very practical, which is very nice because you can really apply what you learned. And yeah, I think it's, you can do it. I mean, you have to study, obviously, but I think that's studying about, right? So no, I would totally go for it. Thank you, Alina. Y esey ta algun di loke cu experiencia nan boso ta hopi studiante internacional boso tin nan cu tambe ta bin hasi nan estudio aki despues nan bay back na pais y vice versa tambe. Cu nos mes un studiante nan nos hoben y by the way di tur edad y si mi mag di hasta agrega esnan cu kisas tin un of otro discapacidad. Por ehempel, mi sa cu tin dos studiante, kisas tin mas, aki rato Charista corigi mi, aki, pero cu visualmente incapacita a logra caba universidad. Kiermen aki nan bo ta wak cu ta abo mester tin e kier e universidad ta haci tur lo posibel, no solamente hoben, esnan di mas edad, tin hendenan di edad un poco mas halto a caba universidad. Kiermen nunca ta laat tampoco pa bo haya un diploma extra of bo specialisa bo mes. Tur esaki ta posibel, pero simplemente bo tin cu yega universidad pa bo wak e posibilidad, no? Haci pregunta. Kisas bo tin cierto preocupacion pa e parti financiero tambe. Tur esey ta posibel diahuebs awo. Sigur cu si. Anto, p'esey nos kier invita e comunidad di Aruba, studiantenan, mayornan, please bin e ta un nos tur ta bay tey, dus e ta e momento adecua pa haya nos tur den un lugar pa puntra tur e preguntanan cu tey. Nos tey pa sirbi pueblo di Aruba, anto nos ta spera cu hopi bin e ora. Hopi hopi danki na bosonan. Danki. Y di berdad ami lo conseha tur esnan cu ta caba kisas e aña aki, no warda te otro aña. Nos sa cu hopi mayor ya ta buscando informacion, studiantenan mes tambe cu kisas ta caba na HAVO, na VWO y nan kier wak e posibilidadnan cu tin y tur e posibilidad den estudio, pasobra kisas bo ke bay un richting special, tur esaki tey. Corda cu awendia universidad no ta ofrece un of dos richting den locual bo ke bay studia, pero ta un mundo di posibilidad tini. Cu nos lo ke invita bo un bes mas cu diahuebs awo, 5:30 oficialmente ta start habi, directornan ta bay papia un tiki di locual cu ta servicionan cu universidad tini, yama tur hende welcome, bo tin tambe bo por haci un registracion, cu rato nos explica bo con esaki ta, pero si bo kier djis bini tambe ta importante. Bay paso enan bo ta bay haya tur hende pa duna bo informacion y ya caba bo por cuminsa selecta y pone kico tur bo ta bay studia. Aki rato nos ta bek, nos tin mas pa bo, nos tin pasa pa nos psicologa di cas, Mitzi Willems. Bon bini un bia mas na nos segmento Balans di Bida. Awe nos ta bay papia di rabia. Hopi biaha nos ta canando einan cu hopi rabia paden y nos no ta de dus saca e rabia ey corectamente. Anto kico ta haci cu e rabia aki ta trece problemanan di salud? Hopi biaha bo por ripara tambe cu e rabia aki ta cambia ful bo pensamento. Por trece consecuencianan cu tin biaha bo ta lubida kico ta pasa na e momento y despues bo kier pidi pordon, pero esey ta pasa cu ta hopi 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 lat. Rabia hopi biaha ta bin pa un inhusticia, e por bin pasobra un persona no ta comprende bo necesidadnan, of un persona por wak of ta cum o no ta cumpli cu bo expectativanan, of e rabia por ta pasobra bo ta den un lucha constante, of bo ta keda duna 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 y e otro persona no ta ricibi. Siendo ku esei ta fout, pasobra nos por duna i nos no mester nos nos no mester risibí di otro hende. Si nos duna, hopi biaha nos por risibí di otronan. Pero, tin biaha nos komo famia kier pa tin konsiderashon i esei por hasi un efekto ku nos ta rabia ku hopi fasilidat. Tambe tin biaha ku e persona e otro persona no no ta konosé bo nesesidatnan i no ta korespondé na esei i esei ta pone bo rabia. Entre parehanan nan ta rabia pasobra nan ta expect too much. I ora bo ta expect too much ta hasi ku e otro persona no ta ripará kiko e persona kier òf ta pensando òf kon bo kier pa e persona aktua. Tambe ta resultá ku rabia por bin pa hopi otro kosnan, pa traumanan ku un persona a pasa den djele. Tambe, por ehèmpel, ta si ta tin violensia doméstiko, ta krea e rabia ei, ta krea di chikitu te bai grandi. Dus, e rabia ei por ta den diferente forma. Tin, nan ta bisa ku tin hendenan tin e rabia ei i ku nan tin asina anger, ku nan no por manehá nan rabia i ta trese hopi konsekuensianan rònt di famia. Tin solushon pa e rabia. Rabia, nos por rabia, pero ku un momento di saka e emoshonnan i sa kon pa hasiele. Pero rabia tin biaha nos ta krea esei di mas i e por hasi daño na nos kurason. Pasobra nos ta keda wanta, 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 anto e ta bira manera un snowball. I e snowball aki ta krea un konsekuensia na bo salud. Semper mi ta bisa, self care bo mes, trata di no rabia, pensa wak kiko ta importante, kiko no, i kiko ta hasi bo mes importante na e momento pa bo no yega na e parti ei ku por ta bo no kier yega einan. Somehow bo ta pensa riba djele, pero rabia tòg wèl no ta yuda nos. Si nos trata di kalma nos emoshonnan i por regulá emoshonnan, inklusive den sikologia nos ta mustra muchanan kon pa hèndel nan emoshonnan. Si e mucha por hasi esaki, pakiko un adulto no por? Nos tin e kapasidat mas grandi, pero tin biaha nan ta bisa ku ta un tiki mas difísil. Awèl, esei tabata e tema di awe, Kontrolá bo rabia. Rabia no ta bon pa bo salud. Danki Mitzi pa e kontribushon manera semper pa nos haña algun tipnan semper semper importante. Nos ta kontinuando ku awe nos tin un atenshon hopi spesial na Universidat di Aruba i nos ta haña oportunidat awor aki na bai na un otro informashon ku no lubida e djaweps atardi aki sinku or i mei bo ta keda kordialmente invitá Tur alumno, tur anke bo ta bayendo bo ta den vierde of bo ta den derde, bai buska informashon. Mas tempran bo bai, mas chèns bo tin pa organisá bo mes kiko bo ta bai studia. Pasobra un di e dilema di hopi di nos studiante ta, kiko mi ta bai sigui hasi pa futuro? P'esei nos a invitá awe e fakultat ku ta akinan huntu ku nos di Hospitalidat i Turismo. Aruba ta un isla turístiko. Hopi hotèl, hopi kondominium, e área di turismo ta asina grandi i p'esei nan ta ei pa nos tende di nan kon nan ta eksperensiando esaki i kiko tur nos por siña. Nos ta kombersá ku e maestra Joanne. Bon Bon dia, dia. Joanne. Bon dia. I Danki nos tin un persona ku ta bayendo skol ya pa di tres aña na universidat ku ta Megan. Yes, bon dia. Laga nos kuminsá ku e maestra promé, pasobra ta einan e kos ta. Nos ta kuminsá, pero ta nan te e. Sí, ta nan te sa. Me, Joanne, importante di e fakultat aki pa nos dushi isla Aruba, ku nos ta dependé asina hopi di turismo, Pero ta yega momento di bisa hopi studiante ta kies e richting aki mirando paso ya nan ke studia algo ku nan tin mañan un trabou. Kon nos ta para ku esaki? Ya, komo fakultat bo ta bisa si bo wak rònt riba e isla mes bo puntra rònt ken nan mayornan òf famianan, ruman, familiarnan ta trahando den e industria, mayoria lo bisa bo Sí, ku nan ta direktamente òf na hotèl òf den tour òf taksista, pero indirektamente tambe nos isla ta kompletamente dependiente di turismo. Dus resientemente nos a atendé un konferensia ku ta indiká ku 98 por siento di nos GDP. Ta turismo. Turismo. Dus bo ta bisa bo ta drenta e facultad, nos tin e meta pa prepara studiantenan manera Megan pa no yega solamente e miho cu nan por ta den e industria, pero tambe como persona. Paso den e tres añanan cu nan ta cu nos, bo ta wak un cambio di ora cu nan drenta den e prome aña pa e di tres aña con nan a transforma nan mes den profesionalnan cu por papia, cu por bay y nan por network na un evento. Dus bo ta wak e trabou cu bo ta hinca den e studiantenan, pero ya eigenlijk ta nan mes ta hinca esey den e estudio. Dus bo ta prepara nan e ora ey pa e industria, pa ta profesionalnan, pero no solamente cu nan mester drenta un hotel. Of nan no mester bai traha na aeropuerto. Nan por eigenlijk bai tur kaminda pasobra komo fakultat di hospitalidat i turismo e promé aña ta hopi breed. Nos ta duna diferente tipo di vak. Aki rato ora Megan konta di su eksperiensia e por duna e ora ei manera ku a bisa wor ku hopi studiante no ta sigur kiko nan kier hasi. Des ku bo ta drenta anto e ora bo ta Siña konosé bo mes, mi ta ah ok mi ta gusta merkadeo òf ah mi ta gusta HR, mi ta gusta papia ku hende, mi ta gusta sikologia. E ta amplio, anto e ora esei ta permití ku e studiantenan por eigentlik identifiká ki kaminda nan ta bai. Klaro den e di dos i di tres aña nan tin e ora ei mas vak ku ta spesifik di e industria mes. Bo tin timeshare management, bo tin mais, bo tin. Managerial accounting. Dus bo tin tur e vaknan ku eigenlijk ta gerelateerd na e industria, pero ku ta general tambe. Kende general. Si. I kiko ta e parti ku Joanne ta duna komo maestra? Komo les? P'esei mi a bisa timeshare ku mais, pasobra esei ta mi dos vaknan. Mi ta duna tambe information systems i marketing. Anteriormente mi tabata duna destination marketing, des tambe cu ta. Departamento di mercadeo, Sí, asina asina grandi y importante, hopi sí. interesante. Laga nos Sigur pone cu asina aki sí. pasobra tur cos ta draai rond di esey. Sí, sigur cu sí. Bo ta bisa e ta un parti importante of primordial den nos industria pasobra vooral awor akinan cu e digitalisacion di tur cos cu e audiencia su su focus ta un tiki menos, el a, ya, e ora bo ta zorg pa bo tin tur e toolsnan necesario pa por yega na bo Sigur, sigur. merka, bo merkado. Interesante pa nos jump over bai na e studiante ku ta Megan. Megan, bo ta di tres aña i kombersando ku maestra Joanne ta sa kon bo a desaroyá nos tur Nos tur ta bira grandi, nos tur ta siña hopi mas den e área aki. Kon esaki a kuminsá pa bo? Well, ora mi a kaba kolegio, mi tabata like any other teenager. Mi no tin yun idea ki mi kier a studia. Exactamente. Dus mi a disidí di tuma un gap year. I na mi último aña, juffrouw Joanna actually bin ku nos dean awor aki ku ta ku verlof, juffrouw Sue Ann, i nan a bin duna un presentashon over di FHTMS. Mi ta mira, okay, that sounds interesting. Mi a tuma mi gap year, mi a traha na hotel. I liked it. Ta tin of course bo ups and downs den working in the hotel industry. Y ora cu mi a haci mi mesun research mi wak cu diploma di Aruba ta actually mas alto cu esun di Hulanda. Nos Imagina bo. diploma ta Bachelor of Science y si bo bay na Hulanda bo ta Applied Science. And we're everything hospitality, Aruba ta full turismo, why not the best place to study it is at home. Cu bo tin un case study bibo binticuater shete cu Ta mas easier pa haci akinan y menos debe. Asina ami a wak anto. Y awor aki ta mi ultimo aña. Mes cu Juffrouw Joanna bisa, mi no a cambia solamente professionally, tambe como persona. I think thanks to all my teachers, mi tin mas leadership skills. Shout out Juffrouw Miss Madu. Nos leadership skills ta develop, bo style di siña ta cambia. Pasobra Kon mi tabata siña na colegio, mi nunca no por haci mesun sal di siña awor na universidad. Y tambe cu nos facultad, although mi no a bay Hulanda, ma haya hopi opportunities cu na Hulanda lo mi no por a haya, cu Aruba a echt, thanks to our faculty, I did get them. Nos a shadow na Marriott, for example. Awor aki di mi ultimo aña nos a hando electives. Nos a hando casino management di un, di dos meneer. Un ta di Ritz Carlton, un ta di Marriott. And e no ta only like juffrouw Joanne a bisa cu bo ta haya turismo. Nos ta haya management, nos ta haya accounting, nos ta haya marketing. So bo no tin cu even cu bo cuminsa bo ta bisa hey maybe hotels not my thing. That's fine. You have marketing, you have finance, you have. management, nos ta haciendo entrepreneur. So it's like a whole, a little bit of everything, pero cu ariba un high level. Un high level. Yes. Ke men abo no a pasa e parti manera universidad, Joanne por yuda mi di esey, tin un manera un brug caminda ora bo ta limbo, bo ta indeciso kico bo ke siña, universidad ta dunando bo e oportunidad di bay un aña manera cu abo a tuma un break, despues bo bay bisa ok esaki ta bay bira, pero e break no ta necesario cu bo tum'e den sentido ya break pero bo bay traha, pero universidad ta duna bo e oportunidad tambe di bay un aña di di un lesnan cu ta guia bo scoge un miho decision. Sí, esei ta korekto. Nos tin e Academic Foundation Year ku ta e e ta e alternativa na e gap year ku bo no ta sigur kiko bo ke hasi pero bo ta keda na kas anto haya e eksperiensia di kiko kier men ta na un universidat sea na Merka òf na Hulanda. Hopi bon. Pa nos sera mi ultimo pa Megan. Megan, importante pa bo tabata studia na Aruba of studia afo? Con bo ta pone esey den perspectiva pa asina ki clarifica esaki? Pasobra hopi hende mucha, ah, pero mi ke bay afo, mi ke bay studia afo, pero e ta diferente. E ta diferente tambe den sens di cada persona, si bo echt ke studia afo bo ta go, pero Si bo bai hasi bo research i wak kua universidat bo ta wak ki sorto di diploma bo ta haya, ki akreditashon nan tin, ki tur vaknan bo ta haya, si bo ta hopi gefocus riba un kos so i si bo tin chèns as in our faculty ku bo ta haya mas options, bo ta bai er vanaf di esei. I den mi kaso ami wak hey Aruba is the perfect case study, nos tin universidat kinanan ku ta already for ten years right? 10 years. 17. Seven, yeah, more, More faculty, 17 years. yeah. Y di con bay sinta ta haci un lening grandi si te na Aruba caba. Yeah. En bo ta keda cas, cu bo sunset, Wendy's. so, you know. Hopi bon. Hopi bon. Masha pabien, na bo. Hopi exito. Thank you. Aña, despues Jackie Nancy bo ta bisa bo ta bay afo. Esey ta to be to be continued, to be continued. To be continued. Sí. Hopi bon. Joanne, hopi hopi danki. Masha danki pa e invitashon. I no lubida, televidente, bo ta keda kordialmente invitá. Djaweps awo atari, sinku ora i mei, bo tin oportunidat hiba bo yu òf lak bisa bo yu bai nan bai wak tur loke ku ta e posibilidatnan ku bo tin i bo ta keda bon informá pa bo asina ki tin un mihor guia pa bo futuro. Nos ta bèk despues ku mas. Por tin diferente opcion, pero cu Aruba Bank bo por habri e porta di un oportunidad real. Cumpra, construi of refinancia bo cas. Disfruta di beneficionan manera cumpra awor y paga aki seis luna, interes atractivo, descuento na diferente compania, financiamento te cu 30 aña. Clientenan aproba ta participa pa gana 25,000 florin. Biba un experiencia superior cu Aruba Bank. The cash is back! 8000 dollar na premio cu 50 ganadó tur djadumingo na Stellaris Casino so! Y bo sa cu abo por gana mas cu un biaha pa ora? Hunga y acumula ticket tur dia! Mas ticket bo tin, mas chance bo tin pa gana pa ora! Pa mas informacion pasa Stellaris Casino VIP booth. Hombo! Cu Stellaris Casino si mi ta gana! E mihó den kushina bo ta haya na Berloni. Produktonan di kalidat halto i na bon preis. Bo kushina ta lusi mas ku Berloni. Kabinèt moderno ku hopi klase i estilo. Berloni tin tambe tur tipo di klòzet. Pa bo kamber, den bo baño òf den bo sala, Berloni. Tambe mueble, sofá i interior pa bo kas. Berloni, situá na Bugurui na Nort, ta warda bo. Yama nos awe mes na 583 6176. You know when all you can see is this area here? Lines, dark circles. New Revitalift Ice Serum by L'Oreal with hyaluronic acid plus caffeine. Applied with the triple bead roller, it visibly replumps eye wrinkles and brightens dark circles. New Revitalift Ice Serum by L'Oreal Paris. Continuando cu mucho mas di nos mainta y awe nos ta dedica full na duna informacion, informacion valioso por cierto, cu lo yuda bo scoge bo futuro. Pasobra ora cu bo bay dedica na specialisa bo mes, na logra bo diploma, ta bo futuro bo ta trahando riba dje. Y awe meneer Paul ta hunto cu nos, Universidad di Aruba, y tambe Andreina, cu a caba di gradua tambe di studia, pa nos haya un experiencia aki cu ta studia na bo mes un cas, pero tambe cu posibilidad cu bo bay afo stage of haci un parti di bo estudio afo y bin bek cas. Pero tambe ta hopi importante decision cu bo tuma financieramente, pues esey tambe bo tin cu tene cuenta cu ne awendia. Nos ta cuminsa cu meneer Paul, danki pa acompaña mi y ta hopi importante pa nos menciona un bes mas cu web cu e posibilidad cu tur hende ta bay tur stands cu informacion ta haci mas facil pa tuma un bon decision. Corecto. Bon dia, tur hende. Masha danki pa duna nos oportunidad. Mi nomber ta Paul van Dormaal y mi ta decano di Financieel Economische Faculteit. Y Andrina Maduro ta recien graduado y kier bin cu mi na studio di Tele Aruba. Ja. Paul, e parti importante, ta? Vooral e parti financiero. Pasobra ora di tuma decision asina importante, bo tin cu pensa tambe riba e parti financiero. Y nos sa cu esaki no ta un decision facil, mas ainda ora bo ta papia di inverti den bo futuro. E no ta algo cu bo ta djis un par di florin e costa, pero e ta costa cen, pero na Universidad di Aruba, kedando na cas, e ta spaar un tiki cen den e cartera di esnan cu ta bay haci e lening. Si, esey ta berdad. Dus studia na Aruba mes ta un posibilidad, no? Pa hende cu a caba cu nan middelbare school. Esey ta un posibilidad. Dus ora bo ta studia na universidad, bo por keda na bo cas, biba na bo cas, bo no mester huur un kamer na Hulanda of na Merca. Y ja, e Universiteit van Aruba ta duna amplio posibilidad pa studia. Bijvoorbeeld na nos Financieel Economische Faculteit, nos ta ofrece un studio den area di financiering, accounting y marketing. E tres tareanan aki. Y e studentennan ta bin ora nan ta gradua, nan ta bay traha den accountantskantoren of nan ta bay traha na banconan. Banco Central tin hopi studenten di FEF, di Financieel Economische Faculteit. Pero tambe bijvoorbeeld Belastingdienst of Directie Financiën tin hopi di nos studenten. Nos ta existi 29 aña y 500 studenten a gradua den e tempo ey. Y ja, of nan ta bay studia mas despues di nan bachelor cerca nos, of nan ta bay traha na Aruba. Pero e tendencia ta cu nan toch ta bay studia pa un master na Hulanda. Y nos ta wak hopi di nos graduadonan cu ta bay bijvoorbeeld Rotterdam pa un master in Finance and Control, of nan ta bay Tilburg of Maastricht. Dus tin, ja, ta hopi bon studie pa bo futuro, pa bay traha despues di bo studie na Financieel Economische Faculteit, of pa sigui bo studie na Hulanda of na Aruba, ta un posibilidad tambe. Bijvoorbeeld nos mes ta ofrece tambe e AA accountants opleiding. Ora studenten ta cla cu e bachelor degree den Financieel Economische Faculteit, nan por bira accountants. Ja? Nan por studia pa un AA accountants degree. Ta reconoci den Koninklijke Nederlandse Beroepsorganisatie voor Accountants. Dus despues di FEF tin hopi posibilidad. Hopi mes. Ja. Y e parti importante den esaki tambe, meneer Paul, ta cu rato pasa nos a menciona, hasta esnan visualmente incapacita, cu nos sa cu no ta algo facil, pero tampoco imposibel. Y a comproba den pasado cu universidad a haci esaki posibel, sigur juffrouw German, cu a bin den nos show caba papia di esaki, el a logra caba su universidad. Kiermen boso ta haci tur lo posibel pa studiante por logra. Si, sigur cu si. Inclusion ta hopi importante pa nos, no? Dus hende cu no tin of tin un handicap, ta hopi importante na Universiteit van Aruba, no solamente na Financieel Economische Faculteit, pero na universiteit in het algemeen. Pa nan tin e oportunidad. pa por studia. Y ja, bijvoorbeeld señora Geerman tabatin un problema cu su zicht y nos a dunele tur e facilidadnan pa toch por sigui e cursonan. Ja, e a bay cu hopi audiovisuele ondersteuning y tambe coaching één op één. Dus ja, e a tuma hopi energia, pero ja, e a logra. Tabata echt un dia hopi alegre pa Financieel Economische Faculteit y tambe pa Universiteit van Aruba. Claro cu si, esey ta mustra cu boso ta willing, manera boso inclusion, pero boso willingness di yuda, esey ta locual cu ta resalta tambe. Si, pero e entusiasmo di señora Geerman tabata hopi grandi tambe, esey tabata un placer pa tinele entre nos. Pa traha cunele, pasobra ta motiva otronan. Andreina, conta mi un tiki di locual cu bo caba di studia, bo caba di gradua, den ki richting abo a bay, dicon bo a escoge e richting ey y pa keda den bo propio cas? Bon dia. Actualmente mi a caba di gradua september ultimo den e faculteit di FEF, Accountancy and Finance, cu un minor den International Financial Management. Mi den vierde jaar bo ta haña opcion pa haci un practische thesis of un theoretische thesis. Y ami a kies e opcion di theoretische scriptie, unda cu mi a bay haci onderzoek over di money laundering within the casino industry na Aruba. Y esaki mi a logrele. Anto actualmente mi ta buscando trabou, pero cu metanan pa sigui bay pa mi masters. Kon fásil esaki ta ta òf difísil pa hasi akinan mes? Nada no ta fásil, nada no ta difísil. Abo komo persona mester tin e perseveransia i e gana pa bo studia. Studia na kas, mi semper a bisa, no tin nada mas dushi ku studia na bo mesun kas, pasobra bo ta sigui mak mei tur e fiestanan kultural ku hopi di nos hóbennan ta haya falta di dje ora nan bai afó. Pero bo ta keda tambe den bo den bo famia, den bo propio kas i bo ta spar plaka manera kaba awor a bisa anteriormente. I na skol e lèsnan ta wòrdu duná den Engels i Nederlands, pero semper e dosèntnan ta bereid pa yuda e studiantenan den papiamentu, ku ta hopi fijn pa bo tin un mihó komprendementu di e lèsnan ku ta wòrdu duná. I den bo kaso, kedando kinan finansieramente, ekonómikamente tambe, pa lokual ku ta leni, ta ta mas, mi ta bisa, affordable. Sí, e ta ta mas affordable. Ora ku mi a terminá mi havo, mi a bai Hulanda pa persiguí mi estudio komo dosent di ekonomí. Anto den mi derde jaar mi a terugkeer na Aruba dor di medische reden i Universidat di Aruba habri su portanan pa mi pa asina mi a sigui ku mi estudio. Mi a drenta den mi di dos aña. I mi a logra, mi a logra haya mi papel i no tin manera a bisa tambe prome no tin nada mas importante pa tin bo papel ku yu hende no por kita for di bo. Nada no por kita di esei for bo. I e ta hopi importante pa awe bo enkurashá foral e studiantenan tambe ku ta preparando pa otro aña bai studia i nan tin ku tuma un desishon kisas pa pasa un rato pasobra e no ta kita nada pa bo bai e open dag akinan pa bo haya informashon. Hopi bes nos tin informashonnan eroneo òf incompleto. Una bes bo bishita e open dag akinan, papiando tambe ku hendenan, por ehempel studiantenan, esnan ku a kaba di studia grado den diferente materia por sierto, bo por haya un bista kon e ta na pa studia na Aruba. Korekto. Djaweps awo dia diestres mi ta bai ta presente pa asina por kontestá de laster un pregunta ku e futuro studiantenan di Universidat di Aruba lo tin, pa asina mi por papia mas di mi fakulteit i den mi richting ku mi a hasi. I ya, atrobe no tin nada mas dushi ku studia na bo kas. Bo ta spar plaka, bo ta den bo bo grup, pero tambe si bo ta deseá di eksperensiá biba bo so, kual ta un aspekto hopi importante pa adultonan hóben, Universidat di Aruba ta ofresé e Erasmus Plus Program, ku e studiantenan tòg por haya eksperensia di studia afó, while tòg terminando bo estudio na Aruba mes. Esei ta fantástiko. Meneer Paul, hopi hopi danki un bes mas. Agradesido ku bosonan ta habri porta djaweps awo pa tur hende por bini haya informashon, prepará nan mes i eskohé konsiente tambe pasobra esei ta un desishon hopi importante ora bo ta tuma desishon di studio. Ta un préstamo bo ta hasi, no ta regalo ta, i ta bo tin un bay traha p'el i hopi mas importante ta kedando na kas ku ekspertonan pasobra Universidat di Aruba tin asina hopi eksperto den kas mes I e experiencia cu bo ta haya di bay afo bin bek caba, esey ta unico mas acreditacion internacional. Ja, asina ta. Hopi danki, meneer Paul. Ja, ta, masha danki. Tabata un placer. Pa aki rato ora nos ta bek nos tin mucho mas pa bo y atrobe nos ke keda invita bo pasobra e ta algo hopi importante, e ta habri pa tur hende bin, bo ta bai haya tur informacion, tur e standsnan ta eynana, bo por haci pregunta one on one, nan por guia bo tambe kico tur bo tin cu cuminsa prepara p'e kico bo tin cu busca pa asina abo tambe por studia na Universidad di Aruba. Aki rato nos tin mas informacion pa bo. A kuminsá traha candy canes na aña 1670. Un direktor di koro na Alemania a parti peppermint sticks na muchanan durante nan aktuashon pa asina e muchanan por a keda keto. Dor ku e hunta di e koro a reklamá ku komo mangel no ta apropiá pa den misa, E direktor di koro a pidi e persona ku ta traha mangel pa traha e mangel aki den forma di un wandelstok. Ta kambia e peppermint stick ku ta un palu stret pa unu ku un kurva manera un wandelstok. Esaki ta simbolisá e wandelstok di un kuidador di karné òf pastor i na Hesus e bon pastor. E ta un referensia religioso i ku e hunta di koro a akseptá. E candy cane original tabata den kolor blanku. Rònt di aña 1900 a agregá e strepi kolor kòrá riba e mangel candy cane. Primera Plana con Alejandra Forero a las 6 y 30 de la tarde en su nuevo horario y las repeticiones al siguiente día a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde. Todos los días de lunes a viernes a través de Telearuba Primera Plana con Alejandra Forero, con diferente información, tanto local, todo lo que ocurre en nuestra hermosa isla de Aruba, noticias internacionales, segmentos informativos, noticias que se viralizan y muchísimo más. Así que no se les olvide, tenemos una cita con las noticias en español a través de Primera Plana con Alejandra Forero. There's new content coming your way. I will be all over this island bringing you unique stories about Aruba. Who wants to try first? I'll try. Nos cultura. Y poco poco den e parti final di nos programa Nos Mainta nos tin awe manera cu bo ta tumando nota, nos tin awe Universidad di Aruba caminda sa combersa cu nos bishitantenan hopi over di diferente area di universidad. Awoki nos ta bay un de un de areanan hopi special cu ta ley. E e hendenan cu ta gusta lesa hopi. Rashida ta cu mi. Con dia Rashida y mi tin Leonardo tambe hunto cu nan. Leonardo ta un cara conoci caba pa nos den e programanan aki. Nan ta studiantenan ke ta bay y nan a escoge pa ley. Rashida, kiko esaki ta nifica pa bo? Hopi lesamento. Kort bisa, si ta hopi lesamento. Anto, pero toch wel e ta un opleiding basta leuk si bo actually gust'é. Pero bo ta siña hopi, that's for sure. Anto mi ta mi ta kere ku manera since mi a kuminsá ku lei, mi ta gewoon get tur kos un tiki mas, on a different level. Si, ora bo papia, nos a kuminsá di lei, kimen ta hopi studio, ta un studio hopi largo, no, en prinsipio. Si, si. Pero mi ta ègt kere si bo ta enjoy e, e ta bai basta vlòt. Si. Ta hopi lesamento. Kon bo a tuma desishon? Kon abo a tuma desishon? Personally, en komienso mi no ker a hasi lei, anto mi ker a bai mas den e medische richting. Pero mi a lanta un dia anto mi ta manera mi ke try this out. Anto esei, Anto bo ta esei haña mi a sinti hasi. ku ta the best thing ku bo a hasi? Si. Mi a ègt gust'é. Mi a ègt fall in love kuné bo por bisa. Great, great. Si. Berdad, bo tin ku fall in love ku algo Si. berdad si bo ke ta Si bo, suceso. si bo no gust'é, e no ta bai ta asina E no ta bai ta smooth. fácil. Yes, correct. Sa e idea di en kombersá ku bosonan ta pa nos duna nos hóbennan, nos hendenan un un mas opshon aki na Aruba. Bo no, si bo ke bira un abogado mañan manera loke bosonan ta hasiendo awor aki, studiando p'e na e momento aki, bo por hasié aki na Aruba mes. Anto fácilmente bo ta den bo mesun ambiente, bo ta den bo mesun ku bo famia, ku tur kosnan ku ta un ròl hopi biaha ora bo ta bai studia internashonalmente. Laga nos bai serka Leonardo rato. Leonardo, no ta prome biaha nos ta kombersá, pero sigur sigur kada biaha bo ta konta nos algo hopi spesial pakiko bo a tuma e kurso aki. Sí. Dus ami a kaba kolegio, mi tabata e generashon di Covid. Nos Bo tabata e generashon di Covid? Sí, nos ta e úniko, nos ta e úniko klas ku eigenlijk mi ta kere pa e próksimo sinkuenta añanan lo traha eindexamen. Lo keda kòrda. Anto mi a drenta fef, dus mi a drenta fef mi promé bia, pasobra mi tabata tin mester un diploma pa mi por a bai rechten. I ya, e motibu eigenlijk pakiko rechten pa mi tabata un estudio ku tabata hopi mas lógiko tabata dor di mi interes den polítika. I mi semper ta bisa hopi hende, den e mundo moderno bo tin tres diferente mundo. Bo tin e mundo gewoon físiko, e mundo spiritual i e mundo di lei. Pasobra lei ta un mundo riba su mes. I awor akinan mi ta den mi di dos aña di e estudio i tur mi ta kere pa mi i Rashida i pa nos klas tur dia bo ta siña algo nobo. E ta hopi lesa pero mi ta kere ora bo kuminsá wak ku abo mes, por ehèmpel ora bo bai kumpra algu na un supermerkado bo por komprendé kon e echo ku bo a kumpra algu ta kambia bo posishon hurídiko i kiko ta tur e derechonan eigentlik ku abo ta haya komo un konsumidor ta eigentlik e ta e ta nabo un satisfakshon di wow tur e ora ku mi a lesa tur e ora orario ku mi ta invertí den mi estudio ta pone ku ami por komprendé mi posishon hurídiko mihó i awor Bo sa, ki bo ta nan. papiando aki mi no ke kòrta bo pero Ora mi bai un supermercado, pa duna un ehempel masha simpel mes. Mi ta bai supermercado, pero ami ta bai supermercado, mi ta wak, ah si mi kier e prijs. Corecto. Aha, no mi mi kier. Pero mi no a pensa nunca riba e posicionnan cu abo ta papiando Claro, di dje, wak, por bo ta ehempel. mira cosnan diferente. Si, claro, por ehempel si bo no kier e producto bek y bo ke bai eigenlijk duna e producto pa haya bo placa bek, den ki, Ah, ok, den ki, na e den cos ki, asina. den ki forma esey ta sucede? Esey ta algo cu Iver Nos a bisa e ta algo ku por pasa, dus tur eseinan ta preguntanan ora ku den e fakultat di lei, esei ta e preguntanan ku nos eigenlijk ta atendé nos mes kuné tur dia. Awor ki nan e promé aña ta eigenlijk un aña hopi duro, esei ta algo ku mi ta bisa studiantenan ku kier kuminsá lei, ta ègt un aña ku ta hopi, mi bisa hopi breed, bo ta haya hopi kos, pero e ta eigenlijk un reto ku ta, ami ta kere di mi i di Rashida's eksperensia, bo ta krese tambe komo un profeshonal. Dus bo ta ègt haya un empuhe i e ta ègt forsa bo pa bo duna e mihó di bo mes pa bo por ya haya e sifra i pa bo por pasa bo di dos aña. Dus si. I e bunita tambe di di lei ta ku manera mi a splika no, no hopi hende tin e persepshon ku ta abogado, pero ku lei bo por eigentlik bo por traha tur kaminda, bo por ta un hurista ku ta duna konseho hurídiko, bo por traha den korte komo un griffier òf un hues, bo por traha den gobièrnu pa gewoon duna conseho legal, dus ley ta eigenlijk bo tin trabou, nos ta bisa. Y awor aki nan tambe den e mundo unda cu nos ta wak tin hopi companianan tambe eigenlijk ta busca conseho huridico, no necesariamente di un abogado, no, pero si, dus bo tin trabou, dus esey ta algo cu sigur mi ta bisa tur persona, bo ta inverti, pero ora bo caba cu e diploma ey na e fin di bo masters, bo tin un trabou sigura, ta abo tin cu scoge ki unda abo kier specialisa. Dus. I bo spesialidat ta bira unda, Rishida? Te na e momento aki? Te na e momento aki ainda mi no sa presis, pero djis pa add on, e ta nice tambe temporada di Pascua, ora bo ta sinta ku famia, anto bo por duna un legal advice. Nan ta puntra bo, ki bo siña? Ki mi hasi den e kaso aki? Anto bo ègt yuda nan riba un otro nivel. E ta yuda bo, no? E ta Si. yuda bo. Anto asina mes bo tambe ta siña. Claro, claro, claro. Pero conversando cu Leonardo mas sera conoci bosan ta e Covid edition. Ja, e Covid babies. Con esaki a impacta den boso studio? Well, e prome aña e tabata online, dus esey tabata un poco dificil, mester ta honesto. Pero bo sa bo ta siña, bo ta crece, anto mi ta definitely kier cu esey a make me who I am today, manera nan ta bisa. Anto mi a siña hopi kos, pero I must admit ku online no ta pa mi, anto ami ta prefera in person. Esa hopi hende ta pensa esei, no? Sí, e ta. Ku in person ta diferente. Pero e tin tambe di haber ku e forma kon nos fakultat ta promove e prinsipio importante di student centered learning. Esaki ta algo ègt mi ta haya pa nos fakultat ta úniko, unda ku e dosente ta wòrdu mirá mas komo un persona ku ta guia e konversashon i den klas anos komo studiante ta esun ku tin ku prepará i eigentlik nos mes ta duna nos mes lès, nos ta bisa. Pues e ta hopi safstando. I esaki ta algo ku mi ta kere ta siña bo tambe mas komo un profeshonal pa mañan ora bo drenta e merkado laboral ku bo sa. Ta wòrdu sperá di bo esaki i ku bo por kumpli tambe. Mi ta maginá ku hopi kosnan ku ta sosodé riba nos dushi isla Aruba ora bo ta tende gobernante ta papia, ora bo ta tende negoshinan ta papia, ora bo tende tin un sierto aksidente a sosodé, ladronisia. Mi ta, mi ta, mi ta djis imaginá ku bosonan ta tuma eseinan komo un kaso ku kiko bosonan ta bai aktua riba dje. Sí. Wak, ma bai Sí, sí, ta bèrdat. Sí, nos ta go detective Sí. mode one time, manera Correcto. nos ta view it from a different standpoint. Manera aña Presente. pasá, por ehèmpel, durante e periodo di Covid, hopi komersiantenan tabata tin e problema ku container. I kon e containernan eigenlijk no por a sali for di China, yega Merka i nos tabata haya un vak ku tabata bai over di, ya, kon e si un hende ta sera un kontrakt, por ehèmpel un kompania ku tin ku bin ku container, kon esei ta tuma lugá. Dus esei ta eigenlijk un bon ehèmpel di kon hopi kono ku ta pasa den dia diario ta lokual nos ta behandel tambe den klas. I Hopi bo ta bon. haya un mihó idea. Leonardo, bon invitashon pa hóbennan bai e open house ku ta asina Mi, ya, mi ta sowieso invitá tur hóben. Nos ta kuminsá sinku ora i mei. E nos rektor Viola lo t'ei pa bo por bisa saludá tur persona. E butnan di informashon tambe t'ei i esei ta algu ku bo por keda bai i puntra studiantenan pa informashon. I entre seis ora i mei ku shete ora i mei tin e promé seshon. Abo por skohe ora kua fakultat abo lo ke atendé, spera ta lei. I di e oranan despues di esei, di ocho or pa nuebe or tin e di dos seshon di informashon. Nos ta spera di por wak bo. I promé ku mi klausurá mi kier tambe eigenlijk Anunsiá na pueblo di Aruba ku nos Fakultat di Lei awor aki nan a kuminsá ku un tienda di lei pa asina nos por duna bèk na nos komunidat. Hopi hopi danki tambe na bo tambe pa bo sa. Nos ta bèk djis aki rato ku e parti final di nos edishon. Herencia ta historia, cultura y naturalesa. Nos grandinan ta bina palabra pa conta nos di nan bida, e bario na unda nan a lanta, skol ku nan a bai, trabou ku nan a hasi i hopi mas. Ta importante pa nos sa nos historia pa sa ken nos ta, di unda nos a bin pa asina sa na unda nos mester bai. Herensia ta duna bo e yabi di pasado i e porta pa futuro. Meskos ku nos a siña hopi kos awe, mi ta kere ku abo tambe lo a siña siguiendo e programa aki. Xiomara, nos a pasa dor di un tremendo programa atrobe. Sigur ku si, nos ke keda ku invitashon kordial pa djaweps dia diestres di òktober. E open dag ta kuminsá ofishalmente sinku or i mei, pero e ta dura te anochi, ke men bo por pasa un rato haya tur informashon Pa asina aki abo tambe por sigui studia akinan na Aruba mes ku diferente fakultatnan i e posibilidat, Ivan, ku bo ta bai stage afó, bo ta bin bèk i bo ta kaba bo estudio akinan mes. Fantasticamente. I na kas. Na kas, ku bo ta spar den e kartera tambe. Pasobra aktualmente nos tur sa, vooral Hulanda, problema pa haya vivienda ta hopi difísil. Asta riba vraag en aanbod e muchanan ta hasi petishon pa wak ken por tini un flat of cu nan por comparti esaki. Tur cos bon, un bon siman y nos ta topa na e siguiente programa.